Ngon sidroe dudoe além nyang ceudah rupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi waladan nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi 12 min Rabiul Awal minal Aminah bi Makkatal Mukarramah. Tsumma umira bi hijrati ila Madinatil Munawwarah, wa wufiya fiha, wa dufina fiha. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadits, Bismillahirrahmanirrahim. Min haqqil waladi 'alal walidi tsalatatu asya'. Ayyuhassina ismahu idza walada, wa yu'allimuhul kitaba idza aqala, wa yuzawwijuhu idza adraka. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Marilah, di awal pertemuan geutanyoe nibak malam nyang sangat mulia nyoe, mari saban sare oleh geutanyoe tapujoe Po teu Allah, di mana oleh Allah nibak malam nyang sangat mulia nyoe mantong neubri keupada geutanyoe banmandum keuseumpatan, keuseuhatan, taufik dan hidayah, nyang hingga deungon beureukat banmandum nyan oleh geutanyoe nibak malam nyang sangat mulia nyoe ka dapat geutanyoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati uroe lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dakwah geutanyoe malam nyoe Allah ridhai, Allah curahkan rahmat keberkatan kepada geutanyoe bersama. Selanjutnya, salam masalam bagi saban sare geutanyoe meudoa kepada Allah, kiranya Allah curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, para sahabat, sahabiah beliau sekalian, para alim ulama, ulama mutaqaddimin mutaakhirin, juga ulama-ulama nyang muktabar nyang mantong na di ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Takdim nyang mulia, gurée-gurée banmandum, pimpinan dayah, pimpinan majelis taklim nyang sangat mulia raya nyoe. Hadir geutanyoe malam nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah, untuk tapeurayeuk ureuëng nyang ka neupeurayeuk lé Allah. Hadir geutanyoe malam nyoe mak, untuk tapeumulia ureuëng nyang ka neupeumulia lé Allah, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dakwah malam nyoe meurupakan dakwah maulid. Walaupun khandiri mulod ka leubeh awai, tetapi beliau neujak undang Abu untuk hadir maulid di kantô camat. Dalam sela-sela peugah haba bak watée nyan, keubeutulan na ulôn tuan di rumoh. Neukheun oleh almarhum Abu Tu, "Teungku, peugét maulid nyoe adalah buet takdim, buet mulia. Bék sagai-sagai di geutanyoe tapeugah maulid nyoe bid'ah. Apabila geutanyoe beurani meungatakan maulid bid'ah, lôn takot," neupeugah lé Abu Tu bak watée nyan, "uroe kiamat Rasulullah hana neubantu geutanyoe, uroe kiamat Rasulullah hana neujok syafaat keupada geutanyoe." Bak watée manusia bangkét di padang mahsyar uroe kiamat, Allah neupeudong manusia bak saboh teumpat deuh nyang geuboh nan deungon mauqif. Bak watée nyan meusapat manusia di mauqif di padang mahsyar mak, deungon treb bak watée nyan adalah leubeh kureueng 1000 thon. Keuadaan mata uroe di ateueh ulée manusia nyang seu-uem tumbôh tapak, teumpat nyang geutanyoe gila seu-uem tumbôh ju utak. Hingga bak watée nyan na ureuëng nyang teubiet reuôh nom ét teumét, na ureuëng nyang teubiet reuôh nom ét teuôt, na ureuëng nyang teubiet reuôh nom ét teuieng. bahkan na nyang ét pusat, ét dada, ét dagu, bahkan na nyang tenggelam dengan keringatnya sendiri. Bak watée nyan kheun seubahagian manusia bak manusia laén, "Bah tajak bak Nabi Allah Adam talakée syafaat." Beudôh manusia jak bak Nabi Adam. Watée trok bak Nabi Allah Adam, Nabi Allah Adam neubeuet jaroe. Beudôh manusia jak bak Nabi Allah Nuh, Nabi Allah Musa, Nabi Allah Ibrahim, hingga trok bak Nabi Allah Isa, ban bandum nabi nyan neubeuet jaroe. Beudôh bandum manusia beurangkat jak meurumpok Rasulullah Nabi Muhammad, maka beliaulah yang mampu memohon syafaat kepada Allah, kiranya Allah neupeudong hisab. Nyoe kheueh nyang geuboh nan dengan syafaatil uzma, syafaat yang cukup luar biasa. Bak watée para nabi nyang laén neupeuleueh droe neubeuet jaroe, tapi Nabi Muhammad lah yang mampu memberi syafaat kepada segenap umatnya. Maka tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah, buet takzim, buet mulia, bék sagai-sagai peugah maulid nyoe adalah bid'ah. Nan deungoe mak? Nan deungoe? Sidroe ulama Allah, saboh malam neumeulumpoe. Peue teuma neumeulumpoe, neumeulumpoe neukalon Rasulullah. Karena meunyoe tameulumpoe takalon Rasulullah, nyan beutôi Rasulullah kon ureuëng laén. Teutapi bila tameulumpoe takalon ureuëng laén, nyan gohlom teuntée ureuëng nyan. Meunyoe Rasulullah, ka pasti Rasulullah. Rasulullah neupeugah lam hadis, "Man ra'ani fil manam fa innahu ra'ani." Soe mantong kalon lôn lam teungeut, nyan beutôi lôn nyang ikalon kon ureuëng laén. "Fa inna syaitan la yatamatsalu bi." Karena syaitan han leupah ipeurupa hi jih lagée hi lôn, neupeugah lé Rasulullah. Meunyoe neumeulumpoe Rasulullah mak, nyan beutôi Rasulullah kon ureuëng laén. Droeneuh hinoe blang cut, na tom neumeulumpoe Rasulullah? Nyang ka tuha-tuha, nyang ka na 60 umu, gohlom, di kamoe nyang muda gohlom. Tapi meunyoe neumeulumpoe Rasulullah, nyan beutôi Rasulullah kon ureuëng laén. Man meunyoe tameulumpoe ureuëng laén Teungku, gohlom teuntée ureuëng nyan. Boleh jadi syaitan nyang ipeurupa hi jih lagée hi ureuëng nyan. Contoh, malam nyoe lheueh lôn dakwah, lôn baca doa, tabeudôh tawoe bandum. Trok rumoh taéh, poh 1, poh 2, poh 3. Teungoh gét teungeut lam poh 3 mak meutuwah, neumeulumpoe. Peue teuma neumeulumpoe, deuh lam lumpoe neuh lôn. Deuh lôn lam lumpoe neuh. Nyan kon lôn, ho cit syaitan nyang ipeurupa hi jih lagée hi lôn. Pakon kon droeneuh Teungku, peue pasai lak jak lam lumpoe droeneuh? Meunyoe neumeulumpoe Rasulullah, itu benar Rasulullah, kon ureuëng laén. Maka ulama bunoe neumeulumpoe neukalon Rasulullah. Neupeugah lé Rasulullah bak ulama nyan, "Ho teuh." "Na lôn, ya Rasulullah." "Tatulông peugah-peugah siat bak umat lôn." "Peue lôn peugah, ya Rasulullah?" "Tatulông peugah bak umat lôn, nyang umat lôn seunang geumbira dirayakan uroe keulahiran lôn, peugah siat bak ureuëng nyan bandum, uroe kiamat teungoh lôn jok syafaat, kon cuma droe jih, tapi aneuk dan keuluwarga jih, ban bandum lôn jok syafaat," neupeugah lé Rasulullah. Mudah-mudahan tanyoe nyang hadir malam nyoe mak, nyang tatem duek lam leupie, tatem duek lam embon ateueh naleueng ateueh tika nyang mungken hana gleh. Nyoe geutanyoe seumangat hadir malam nyoe, tadeungoe dakwah lam rangka tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah, kelak uroe kiamat mudah-mudahan Rasulullah akan neujok syafaat keupada geutanyoe. Amin. Han meumandang amin nyoe doa seumayang. Itu adalah kelebihan maulid. Kan? Inti daripada tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah adalah ingin tapeuleumah bahwa tanyoe cinta dan rindu kepada Rasulullah. Meunyoe rindu dan cinta keu Rasulullah mak, kon cuma ngon dakwah. Meunyoe cinta dan rindu keu Rasulullah, kon cuma deungon khanduri maulid, tapi beuleubeh bak nyan tabuktikan. Kiban cara Teungku kamoe buktikan kamoe meunak peuleumah bahwa kamoe cinta rindu keu Rasulullah? Nyang peurtama, meunyoe droeneuh nyang na tinggai di Blang Cut sayang dan rindu keu Rasulullah, meunyoe mudah raseuki, beudôh beurangkat u Madinah, jak saweue Rasulullah. Rasulullah ka wafeuet, kubu Rasulullah di Madinah, di dalam Masjid Nabawi, di bawah daripada kubah nyang warna ijo. Tajak tanyoe Madinah, tasaweue Rasulullah. Rasulullah neupeugah lam hadis, "Man zara qabri wajabat lahu syafaati." Soe mantong jak saweue kubu lôn, uroe kiamat wajéb lôn jok syafaat teuhadab ureuëng nyan. Dalam hadis nyang laén neupeugah lé Rasulullah, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati." Soe mantong jak saweue lôn keutika lôn ka wafeuet, seuakan-akan lagée jak saweue lôn keutika lôn mantong udeb, neupeugah lé Rasulullah. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, ureuëng syik lôn, meunyoe mudah raseuki, beurangkat Madinah untuk jak saweue Rasulullah. Nan teupat Madinah. Nan teupat Madinah. Pat? U barat Masjid Raya Baiturrahman. Atau neujak-jak Banda Aceh, nyan u barat Masjid Raya Baiturrahman Banda Aceh, Madinah. Na jiôh deungoe hana that jiôh, cuma 8 jeuem taduek lam pesawat, insya Allah trok u Madinah. Meunyoe memang rindu cinta keu Rasulullah, beurangkat u Madinah jak saweue kubur Rasulullah. Watée trok ukeue kubur Nabi tadong, tabri saleuem. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Nyan Rasulullah nyang neuistirahat lam kubu nyan, neuturi geutanyoe bahwa tabeurangkat dari gampông Blang Cut. Dan neuteupeue lé Rasulullah keuhadiran geutanyoe tajak saweue akan kubu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka meunyoe rindu keu Rasulullah, meunyoe mudah raseuki, beudôh jak u Madinah, jak saweue Rasulullah. Itu nyang peurtama. Nyang keudua, mak meutuwah, taziarah Madinah. Ziarah Madinah inti peurtama jak saweue Rasulullah. Ziarah Madinah nyang keudua adalah lé geutanyoe tajak seumayang bak Masjid Nabawi. Nyang saboh watée taseumayang di Masjid Nabawi, lagée 1000 boh watée taseumayang bak masjid lam gampông deh. Nyang keutiga, ziarah Madinah adalah untuk tajak saweue kuburan, kuburan Baqi, saboh kuburan nyang na blah wie Masjid Nabawi. Nyang bak kuburan Baqi nyan jasad para sahabat, nyang bak kuburan Baqi nyan jasad istri-istri Rasulullah. Ziarah Madinah untuk tajak bak kuburan Baqi, mak meutuwah. Di mana uroe kiamat, Allah akan neubangkét 10.000 droe dari ahli syurga, nyang akan jeuet keu ahli syurga 10.000 droe, Allah bangkét daripada perkuburan Baqi di Madinah. Kemudian tajak Madinah lom tajak saweue syuhada Uhud, para sahabat nyang meuninggai bak watée perang Uhud. Salah sidroe sahabat nyang meuninggai watée perang Uhud, bahkan beliau paman Rasulullah, yaitu Saidina Hamzah, nyang ditôb oleh Wahsy rot likot, lalu beliau iplah dada, icok jantong, imamoh jantong lé si Hindun. Saidina Hamzah syahid bak watée perang Uhud, uroe nyoe kubu beliau di Gunong Uhud. Jak u Madinah, beutrok bak Gunong Uhud, tajak saweue ureuëng-ureuëng nyang syahid bak watée perang Uhud. Nyang keulima, ziarah Madinah. Tajak u Quba, tajak seumayang bak Masjid Quba, taseumayang sunat, mak meutuwah. Di mana Masjid Quba saboh masjid nyang neubangun lé Rasulullah ketika beliau hijrah dari kota Mekah menuju Madinah. Neupiôh Rasulullah di Quba bak watée nyan 22 uroe, neupeugét lah saboh masjid nyang disebut deungon Masjid Quba. Apabila taseumayang dua rakaat seumayang sunat bak Masjid Quba, pahalanya sama lagée geutanyoe peubuet ibadah umrah sigoe, mak meutuwah. Maka meunyoe mudah raseuki, beurangkat u Madinah. Nyang inti peurtama, jak saweue Rasulullah. "Man zara qabri wajabat lahu syafaati." Soe mantong jak saweue kubu lôn, uroe kiamat wajéb lôn jok syafaat keu ureuëng nyan. Itu nyang peurtama. Nyang keudua, meunyoe sayang dan cinta geutanyoe teuhadab Rasulullah mak, tameuakhlak lagée akhlak Rasulullah. Toh teungku akhlak Rasulullah? Akhlak Rasulullah cukup mulia. Salah saboh akhlak Rasulullah mak, di mana Rasulullah ketika na ureuëng caci, Rasulullah hantom pernah neubalah. Meunyoe bahasa tanyoe, meuáh lôn peugah, ketika na ureuëng teunak, Rasulullah hantom neubalah teunak, meunan bahasa tanyoe. Bahkan saboh kisah, ketika Rasulullah di Madinah, na sidroe ureuëng mita seudeukah, buta ureuëng mita seudeukah nyan. Iduek lam pasai Madinah, sira imita seudeukah, babah jih ikheun keu Rasulullah, "Muhammad tukang sihir, kalian jangan tergoda dengannya. Muhammad pulan, Muhammad pulin." Sabe-sabe bak babah keu Rasulullah. Tapi Nabi geutanyoe, Rasul geutanyoe mak, tieb beungoh neucok ruti neujak lam pasai Madinah, neupeunyi-peunyi ruti neupeuab lam babah peungemis buta nyang kheun keu Rasulullah tukang sihir. Nyoe akhlak beliau. Kira-kira droeneuh hinoe Blang Cut, meunyoe na ureuëng teunak-teunak droeneuh, na ureuëng kheun-kheun keu droeneuh, keubeutulan jak bak khanduri meusigoe jak, ikheun lé jih bak droeneuh paih duek neupeuab ruti lam babah peungemis nyan. Hingga Rasulullah wafeuet neuwoe bak Allah, Beudôh Abu Bakar neujak bak Aisyah neutanyong, "Wahai Aisyah, peue teuma buet Rasulullah nyang gohlom ayah peubuet?" "Ayah, ubena buet Rasulullah bandum ka lheueh ayah peubuet, ayah, nyang gohlom cuma saboh." "Peue teuma?" "Ayah, Rasulullah tiep uroe masa udeb neuh, neucok ruti neujak lam pasai Madinah, neupeuab lam babah peungemis buta." Bak watée nyan beudôh Abu Bakar neucok ruti neujak lam pasai Madinah. Watée trok lam pasai Madinah neukalon lé Abu Bakar ureuëng mita seudeukah mantong biasa jeuet. Kon. Ureuëng biasa hana ijok ruti bak jaroe teuh. Ureuëng biasa ruti pasoe lam babah. Ureuëng biasa ruti pasoe lam babah, ruti leumiek ka dipeunyi-peunyi keu lagée uroe nyoe ruti kreueh bu teukeudeh. Bak watée nyan geuseuôt Abu Bakar, "Beutôi, uroe nyoe kon ureuëng biasa." Itanyong lé peungemis harapan Abu Bakar, nyoe mak meutuwah teungku meutuwah akhlak Nabi geutanyoe, ketika na ureuëng caci, beliau tidak pernah membalas akan cacian tersebut. Maka peusan lôn mak malam nyoe, tanyoe meunyoe cinta, meunyoe sayang keu Rasulullah, mari tameuakhlak lagée akhlak Rasulullah. Salah saboh, ketika na ureuëng caci lé geutanyoe, bék tom pernah tabalah cacian. Kadang-kadang meuáh lôn peugah, geutanyoe meunyoe ka aneuk kok carông tapeurunoe. Iwoe si abang nyang ubé-bé noe rumoh iklik, ot, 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 iklik. Peue ka klik ka? Tiap deh. Pakon? Ikheun keu lôn. Peue ikheun? Dipeugah lôn buet. Hana cit. Pakon keu aneuk tiep carông tapeugah hana meutipék, pakon watée trok ateueh droe lagée-lagée meutipék. Nyang peurtama, bék galak that mupat-mupat. Na tom neumupat? Na tom neumupat? Hana, teungku peugah-peugah na. Kiban nyang geukheun upat? Nyang geukheun upat, dzikruka akhaka bima yakrah walau bima fi. Tapeugah lé gata teuhadab ureuëng laén, barang nyang gata peugah bila ideungoe lé ureuëng laén nyan jeuet keu beungéh, sekalipun ata nyang gata peugah nyan na bak ureuëng laén nyan, itu upat namanya. Geutanyoe takheun-kheun keu sidroe ureuëng boneng. Na memang boneng bak jih na. Ureuëng boneng takheun lé geutanyoe boneng beungéh, itu upat. Upat adakala deungon lafaz, ngon lisan. Upat adakala deungon tulisan. Uroe nyoe jareueng kadang-kadang tamupat ngon haba ngon babah. Tamupat ngon HP ngon SMS uroe nyoe. Cok HP, SMS ngon, telepon ngon, ataupun ta-WA ngon. Tapeugah keu jilbab kak nyan nyang kacang gobnyan abéh tapajoh, tapeugah jilbab gobnyan bék dikeu maté, upat walau rot tulisan WA. Bahkan na upat di kantin ngon até tamupat. Kiban makna upat ngon até? Keutika takalon ureuëng laén teusureh lam até nyang kon-kon keu ureuëng nyan, nyan upat ngon até. Sehingga Syekh Junaid mak meutuwah, saboh uroe pernah geukalon ureuëng mita seudeukah muda dan sehat. Teusureh lam até Syekh Junaid, "Lagée nyan muda peue jak mita seudeukah, pakon han jak keureuja-keureuja teuh." Meunan lam até geuh, sehingga geubeudôh geuwoe beuliau, malam geumeulumpoe, seakan-akan bangké ureuëng mita seudeukah nyang muda bunoe dipersilahkan bak Syekh Junaid untuk pajoh. Ternyata meunurot beuliau, nyoe dum bahaya upat, padahai hana lôn peugah bak gob, tapi nyoe tingkat bermasalah. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, nyoe lidah nyang geubri lé Allah sikrek sapo keupada geutanyoe, tatulông jaga lidah nyoe siat. Nyang peurtama, bék rheueh tamupat-mupat. Nan deungoe mak? Nan deungoe? Pakon lôn peutuk-tuk bagian upat? Karena nyoe buet tanyoe hari-hari. Karena sifeuet geutanyoe manusia uroe nyoe keutika hana mampu peugah, rhot peugah ka hana mampu. Bak watée ka hana mampu peugah, rhot meupeugah ata-ata hana mampu. Kiban cara teungku kamoe jaga lisan bék sampai kamoe meuupat? Imam Ghazali geutuléh dalam kitab beliau bahwasanya Abu Bakar ketika beliau neujak ho neujak sering that Abu Bakar neupasoe aneuk batée lam babah. Keupeue? Nak mampu neujaga lisan bék rhot meupeugah ata hana peureulée. Maka droeneuh mak, droeneuh ayah inoe di gampông Blang Cut, meunyoe peureulée seulamat lidah watée neujak bak pesta, watée jak bak pesta, lheueh sôk bajée, sôk jilbab, ikat silop, ikat sipatu, tikui cok aneuk batée sineuk sak lam babah. Bina teungku aneuk batée pasoe lam babah paleng kureueng 3 minét. Jak ikot bak pesta. Kon teungku keumbong min di bukét sakét igoe, igoe bah pike bukét. Trok keudeh boh bu, boh eungkot, boh buah jak duek. Cok ié jak duek. Kiban tapajoh teungku batée lam bah, hai ka neukheun. Cok batée padub ateueh meja. Pajoh ju. Tiba-tiba ijak ngon iduek ikheun-ikheun, hai sipo batée ateueh meja. Talok bèk boh. Abéh bu cok ié tajép, cok batée sak bak sot. Teubiet u luwa jambô, ngieng dua geutanyoe dong-dong siat, cok amplop meuseudeukah beudôh woe, aman peue han? Aman. Meunyoe hana batée lam babah, saré tameuupat bak pesta mak. Saré tameuupat. Lheueh pajoh bu teubiet u luwa jambô cukéh ngon, tunyok ateueh peulami. Ka eu dara barô lagak kan? Awak blang cut, linto pih. Awak aloi tanyoe. Alèh kupeugah keu binten ngon tigam nyan, mak, bak pike gaya, deuk ngon arang nyan. Arang dah kheun lakoe gob kareuna itam. Nyan upat. Jaga lisan, mak, jaga lisan bèk meuupat. Na bahaya tameuupat, teungku, bahaya. Rasulullah neupeugah lam hadis, "Man mata ta'iban minal ghibah, wa man mata musirran 'alaiha," sedangkan bila meuninggai hana meurumpok taubat bak meuupat, bèk sampai geutanyoe tameuupat-meuupat. Kadang-kadang geutanyoe sidroe teujeuet keu upat. Kiban makna sidroe teujeuet keu upat, na HP sajan, cok HP tuléh status. Padahai status nyan tujuan takheun keu ureueng, mah hana takirém bak jih. Tatuléh bak status, padub droe ngon bak WA, 300, ban 300 ibaca status geutanyoe. Peue tatuléh bak status, "Jadi orang jangan kayak anjing ya. Jadi orang jangan kayak anjing ya." Pakon meunan tatuléh, na ngon nyang hi lagèe asèe aka jih. Nya, geutanyoe ka lheueh tunangan, ipeukaru tunangan tanyoe lé sinong nyan, beutôi. Ka ieu bang nyan tunangan tanyoe ka lheueh geuba geuh geutanyoe, ipeukaru cit lé sinong nyan. Tatuléh bak status, "Jadi orang jangan kayak anjing." Keu soe takheun? Keu sinong nyang peukaru tunangan tanyoe. Walau hana tapeunyata bak tulésan nyan, lam até tanyoe meusoe, meusoe, itu upat namanya. Nyoe kok sering, bahkan ureueng agam pih hana kureueng bak tuléh-tuléh status. Sindé-sindé ngon. Nya, nya rata-rata lam gampông watèe tasimak tulésan. Tinggai ta-WA hai pakon meunan tulésan. Kupuléh ulèe. Rupanya beumasalah lam ulèe ngon ureueng nyan. Watèe ka ituléh bak WA, ka glak berarti meuupat. Nyang upat nyan. Nyan uroe nyoe gèt sép jai masalah nyan. Gèt sép ramé ureueng nyang lagèe nyan. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, ureueng syik lôn, jagalah perasaan, jagalah lisan, bèk sampai tameuupat-meuupat. Rasulullah neuancam tanyoe lam hadis nyan, "Iyyakum wal ghibah," beuyo gata keu meuupat. "Fa innal ghibah asyaddu minaz zina," karena upat leubeh bahaya bak zina. Beuyo keu meuupat, pakon upat leubeh bahaya bak zina. Soe teubahaya tameuupat ngon tameuzina, leubeh bahaya tameuupat. Lôn yakin, geutanyoe teungku nyang hadir malam nyoe, geutanyoe mak nyang hadir malam nyoe, lôn yakin, nyoe nyang hadir nyoe hana nyang meuzina. Hana nyang meuzina, lôn yakin hana meuzina ureueng droe. Teutapi lôn hana yakin nyang hadir malam nyoe hana teupèh deungon nyang namanya upat. Na teupèh ngon upat nyoe, bandum teupèh ngon upat. Soe bahaya upat ngon zina? Bahaya meuupat. Peue alasan? Li'anna rajula idza zana wa taba, andaikan sidroe ureueng imeuzina itaubat bak Allah, fayatubullah alaih, Allah neutôb taubat ureueng nyan. Asa uroe bak jak-jak bak neuheun, bak jak-jak u blang, lé ureueng agam nyan geu-eu na ureueng inong sidroe bak ateueh neuheun nyan. Jeuem ka poh 6 seupôt. Hana mampu bak peuék-peuék ateueh dua geurang meugreb ka rhot lam neuheun mandua, ka meuzina. Lheueh geuwoe hinan geumeuzina sigohlom meugreb, lheueh geuseumayang meugreb, insaf. Taubat bak Allah, geuklik bandua geuh bak Allah, Allah neupeuampôn desya zina ureueng nyang bunoe meugreb bak ateueh neuheun. Fa inna sahibal ghibah, sedangkan ureueng meuupat la yughfaru, Allah han geupeuampôn desya ureueng meuupat nyan, hatta yaghfiru lahu sahibuh, sigohlom jipeumeu'ah lé ureueng nyang geutanyoe upat. Soe bahaya meuupat ngon meuzina, leubeh bahaya meuupat. Jaga lisan bèk meuupat-meuupat. Kadang-kadang meunoe lôn peugah, mak. Geutanyoe lam gampông Blang Cut nyoe kadang-kadang na peuraturan gampông bahwa tiep malam minggu aneuk muda wajéb weuet lam gampông jak kalon rumoh-rumoh ureueng inong, rumoh-rumoh ureueng agam, ureueng inong ureueng agam nyang hana lé pasangan. Meu'ah, ureueng agam nyang meuhana lé peurumoh, ureueng inong nyang hana lé lakoe, nyan rumoh nyan jak kontrol lé aneuk muda tiep malam minggu. Aneuk muda tiep malam minggu. Meu'ah sabon sampah. Poh 2 malam barô lheueh. Meugah lam gampông Blang Cut, Kak Pulan, Bang Pulen, malam minggu baroe geumeutina dua. Ho nyang ijak ureueng, pat nyang itu ipeugah-peugah keu Bang Pulan ngon Kak Pulen geumeutina malam baroe. Peurtanyaan lôn keu droeneuh malam nyoe mak. Watèe tateumé ureueng inong deungon ureueng agam dua geuh hana lé pakaian, nyang dikalon lé sidroe aneuk muda, jeuet huköm gobnyan ureueng meutina? Tidak boleh. Andaikan lé aneuk muda nyan ijak bak hakim, andaikan nanggroe tanyoe beurlaku syariat Islam, meunyoe ureueng meutina ka lheueh kawen, rajam, meunyoe ureueng meutina gohlom kawen, cambuk 100 goe. Ilapor lé aneuk muda nyan bak hakim, ék jeuet, ék geuteurimong laporan? Tidak. Kareuna barô geuteurimong laporan takalon ureueng meutina, beuikalon lé peuet droe ureueng agam, ureueng inong dan ureueng agam nyan memang teungoh lam proses zina. Teuma beuklam ikalon malam minggu hana pakaian. Man tapeugah-peugah nyan lé geutanyoe zina, ék jeuet? Tidak boleh. Hai teungku, pakon kon geumeuzina bandua geuh hana bajèe. Watèe hana bajèe jeuet tapeugah meuzina, kadang sit geumurot. Kadang sit geumurot. Ibang nyan meuangén badan, nyoe kon kak nyan urot han puléh angén. Kan jeuet tapeugah-peugah gob meuzina. Maka jaga lisan, jaga lisan, bèk galak that buka-buka aib gob, jaga lisan, bèk galak that meuupat-meuupat keu gob. Wailul likulli humazatil lumazah. Ureueng nyang jeuet keu tukang meuupat, Allah akan neupasoe dalam neuraka Wailun. Wailul likulli humazatil lumazah, neuraka Wailun lah teumpat bagi ureueng-ureueng nyang meuupat. Maka jaga lisan, bèk meuupat. Nyang keudua, jaga lisan mak meutuwah, teungku meutuwah ureueng syik lôn, geutanyoe bèk rôh sibagai tukang fitnah. Kiban makna fitnah? Taba-ba haba ho laén, tacok haba bak si pulan, taba keudeh bak si pulen, deungon tujuan taneuk peureuloh haba nyan, nyan adalah tukang fitnah. Sehingga ngon haba tanyoe paki Teungku Imum ngon Kusi, ngon gara-gara haba tanyoe karu camat ngon Pak Mukim, gara-gara haba tanyoe karu tuha peuet ngon tuha lapan, tanyoe nyan tukang fitnah. Tukang fitnah nyoe bahaya. Di na tingkat bahaya fitnah. Nyang peurtama, mak meutuwah, watèe maté teungoh iman han seulamat, maté lam kondisi maté kafé, nyoe nyang yö teuh. Nyoe nyang yö teuh. Na teuma lam gampông ureueng meufitnah, dum. Mungken lam gampông tanyoe Blang Cut hana, tapi bak gampông gob na. Pakon beurani neupeugah teungku bak gampông, pakon beurani neupeugah teungku bak gampông Siraj? Sidroe ulama Allah, nama beliau Fudail bin Iyad. Saboh watèe mak sakét murit geuh. Keuneuk meuninggai sakét. Sehingga geujaklah gurèe Fudail bin Iyad neucok Yasin neubaca bak murit nyang sakét. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Geutanyong lé Fudail bin Iyad bak murit meutuwah nyan. Wahai lôn, wahai murit meutuwah, peue sabab gata meuninggai? Tanyoe hanjeuet kaya gob, sagai-sagai di geutanyoe hanjeuet leubeh gob, sagai-sagai di geutanyoe hanjeuet gob lewat tanyoe beulewat. Nyan adalah beuralamat bak tanyoe na sifat iri dengki. Sifat iri dengki sering, ada sifat iri dengki nyan. Ada sifat iri dengki nyan. Ada sifat iri dengki nyan. Geujieb arak sikheun tiga nak puléh peunyakét, maté lam kondisi maté kafé, Allah murka. Aci neubayang mak meutuwah, teungku meutuwah. Aneuk tanyoe uroe nyoe hana sakét. Tiep malam sabu-sabu bak babah. Tujuan kon keu puléh peunyakét, peucit untuk ipeureuloh akai, untuk mabök. Nyan tujuan leubeh layak, leubeh aula maté han seulamat iman keutimbang murit Fudail bin Iyad. Murit Fudail bin Iyad malém, cukup malém. Geujieb arak sikheun tiga kon keu mabök, kareuna hana ubat untuk peupuléh sakét tuboh, geujieblah arak ateueh dasaran dokto. Teunyata Allah murka, iman geupeugadôh. Aneuk tanyoe uroe nyoe hana soe peugah jih malém. Jangankan ipeugah keu lé gob, meudroe hai teungoh peugah droe malém. Tapi uroe nyoe ipiep sabu-sabu kon geupuléh peunyakét, peucit untuk ipeureuloh ulèe nyang seuhat. Leubeh layak dan aula maté lam kondisi maté kafé. Teuntang bahaya sabu-sabu, mungken hinoe donya ka lheueh geupeugah di Pak Camat bunoe. Kiban bahaya sabu-sabu udeb lam donya, reuloh generasi, ini itu. Tapi bahaya sabu-sabu keutika tawoe bak Allah, maté tanyoe han seulamat iman, maté lam kondisi maté kafé, kekal abadan abadi dalam nuraka mak meutuwah, teungku meutuwah. Makanya coba, siat, mari sama-sama tamupeuingat-peuingat. Mari sama-sama tameubantu-bantu. Mari sama-sama tameutegur-tegur kiban cara sabu-sabu bak geutanyoe bék na lé. Uroe nyoe nyang meukat sabu-sabu nyan awak Aceh. Nyang puwoe sabu-sabu nyan u Aceh awak Aceh. Nyang meunjadi peulindong-peulindong sabu-sabu pun awak Aceh. Meunyoe kheun gurée ulôn tuan, nyan peureté peulindong-peulindong sabu, peureté agen-agen sabu-sabu, peureté nyang meukat sabu-sabu, nyang pakék sabu-sabu, nyan banmandum adalah tangan kanan para Yahudi untuk menghancurkan generasi Islam nyang na di Aceh. Generasi uroe nyoe abéh. Pakon awak Israel jitimbak banmandum aneuëk-aneuëk Palestina? Pakon aneuëk Palestina jitimbak? Pakon han jijok sabu-sabu keu aneuëk Palestina? Karena awaknyan han akan tergoda deungon sabu-sabu. Makanya jitimbak tuboh nak maté, jitiga nak musnah. Aneuëk Aceh pakon hana jitimbak tuboh, pakon jitimbak ulée? Karena jiteupeue lé awak kafé bahwa aneuëk Aceh hana payah tapoh tuboh, tapoh ulée saban lagée tapoh tuboh. Pakon? Ulée reuloh ibarat nyan adalah manyét meujak-jak. Ulée ka reuloh, keupeue teuma lam badan bibir raya sapo? Teutik keunoe, teutik keudeh, keupeue teuma badan bibir raya sapo? Meunyoe ulée ka reuloh. Aneuëk Aceh hana ipoh tuboh lé Yahudi, tapi aneuëk Aceh uroe nyoe ipoh peumikiran sama dengan lagée ipoh tuboh, bahkan leubeh membahayakan ketika ipoh peumikiran. Uroe nyoe ngon sabab beredar sabu-sabu lam gampông lé ureuëng-ureuëng nyang peulara manok, iya. Hana ipo rot ateueh teungku ho cit rot tanoh. Pukoi pasoe rot pipa minyeuk nyan wallahu a'lam. Tapi nyang peureulée tanyoe teupeue bahwa masalah sabu-sabu nyan ada pihak yang itu yang melindunginya, padahai pula ada pihak yang ditugaskan oleh negara untuk menjaganya bék itamong, tapi uroe nyoe bisa itamong nyoe nyang hireuen. Maka lôn hidéh Mufadil neupeugah lé beliau. Nyan sabu-sabu uroe nyoe cara disebarluaskan kon rot ureuëng rayeuk. Rot aneuëk miet ijok. Bibinoe bu ulée nyan teuh bibinoe ijok. Ijok bibinoe ikheun, "Neuh, kajak bak keudée jih kajok kubang pulang jak." Ipasoe jalan jih ijak. Aneuëk miet nyang ba sabu-sabu soe curiga. Hana ureuëng curiga. Adak lé pihak kepolisian, lé pihak nyoe pihak jih, han curiga jih, pakon bak aneuëk miet ba. Sehingga uroe nyoe rot aneuëk miet nyan teuhiba. Sehingga lé iba-ba, iba-ba ijok péng sigoe jak imam lom. Dudoe-dudoe ibarat kapit teuma ikat hai jih. Ijok ata pring sigoe. Ijok ata pring dua goe. Ijok ata pring lhée goe. Peuet goe hana ipeupré lé wajéb lom. Meunyoe ka keunong lhée goe peuet goe, tanyoe ka candu. Akhirnya payah imita péng untuk ya lom, hana péng droe manok gob ipeusong lam geureupok. Ini masalah. Maka mak meutuwah teungku meutuwah ureuëng syik lôn, nyoe masalah nyoe tameupeugah-peugah, tameupeuingat-peuingat. Karena bahaya sesuatu yang memabukkan, watée maté tawoe bak Allah, tanyoe han akan seulamat iman, sebagaimana murid Fudail bin Iyad, sakét tuboh geujieb arak sithon tiga, bisa maté lam kondisi maté kafé, naudzubillah. Nyang keulhée, pakon murid Fudail bin Iyad maté han seulamat iman? Karena beliau adalah menjadi tukang fitnah. Lôn masa udeb pernah lôn fitnah-fitnah ureuëng, pernah lôn jak meufitnah-fitnah. Nyan meufitnah-fitnah nyan teungku meutuwah mak meutuwah, maté han seulamat iman. Nyang keudua, bahaya fitnah meufitnah, singoh lam kubu mak, singoh lam kubu teungku meutuwah, tanyoe akan ibeudôh apui lam kubu. Dicerita lam kitab Irsyadul Ibad, sidroe aneuëk muda teungku meutuwah meuninggai ukhtun, saudara perempuan, kakak nyoe basa tanyoe, tawadek. Watée meuninggai saudara perempuan kakak di, icok jeunazah kak iseumanoe, ipeugafan, iseumayang jak tanoh. Watée itanong jeunazah kak bak kubu, itikui-tikui lam kubu, lam kéh bajée jih na méuh sikrek. Rhot méuh lam kubu, irot tanoh. Hana jiteupeue rhot. Ibeudôh di miyueb kak iwoe u rumoh. Trok u rumoh ihu lam kéh. Ho ka méuh. Hék iseutôt-seutôt méuh lam kéh hana lé. Thang rhot lam kubu kakak bunoe. Icok cangkôi malam nyan ijak bak kubu, ijak limeue kubu kak ijak seutôt méuh. Tiba-tiba teungoh ilimeue-limeue kubu kak ijak seutôt méuh, ibeudôh apui bak kubu kakak ubé raya. Iboh cangkôi-cangkôi malam nyan iwoe rumoh ipeugah bak ma, "Ma, kakak masa udeb peue na salah, Ma?" "Hana, kakak gata cukup gét. Cuma nyang na salah saboh. Akhé malam iteubiet dari rumoh, ijak duek-duek bak balée rumoh gob, ijak duek-duek bak rumoh-rumoh gob, ijak deungoe-deungoe haba. Lalu haba nyan iba-ba ho laén, ijak meufitnah-fitnah." Ikheun lé aneuëk muda nyan, "Hai mak meutuwah, nyan kheueh desya kakak, Nyan kheueh maksud kakak jeuet keu tukang fitnah. Lam kubu kakak ibeudôh apui cukup raya. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureueng syik lôn, mari tanyoe malam nyoe sama-sama tameupeuingat-peuingat bahwa lisan nyang Allah bri tajaga, bék tamupat, jaga lisan, bék meufitnah-fitnah. Berakhlaklah sebagaimana akhlak Rasulullah, kalaulah geutanyoe cinta sayang terhadap Rasulullah. Rasulullah ketika na ureueng caci hantom pernah neubalah, apalagi Rasulullah mulai mencaci ureueng laén. Tanyoe pun meunan mak, ketika na ureueng caci hana peureulée tabalah dan juga lé geutanyoe bék tacaci-caci ureueng laén. Kon teungku sakét até ku iteunak lôn, ka iteunak ka kheueh bék balah. Allah Ta'ala neukirém Nabi Musa keu Fir'aun. Nan turi Fir'aun. Nan turi Fir'aun. Pak meurumpok. Hana. Fir'aun manusia paling brôk aka. Sempat ipeugah droe Fir'aun, "Lôn nyoe Tuhan." Allah neukirém Nabi Musa, Nabi Harun keu Fir'aun. Peue treuk neupeugah lé Allah bak Nabi Musa, bahkan geuhikayah lam Quran. "Faqula lahuma qaulan layyina." Peugah haba hai Musa dan Harun deungon Fir'aun nyan, qaulan layyina, deungon haba nyang leumah leumbut. Nyan dum brôk akai Fir'aun. Tapi lé Allah mantong neupeugah bak Nabi Musa, peugah haba ngon Fir'aun nyan haba leumah leumbut, hana neupeugah lé Allah bak Nabi Musa, "Hai Musa, kateunak Fir'aun nyan beugeusalot-salot." Tanyoe uroe nyoe kon Nabi Musa. Nyang tanyoe teunak nyan pula kon Fir'aun. Peue cit saboh gampông, saboh gurée, saboh nek. Keupeue tameudawa-dawa, keupeue tameuteumenak-teumenak mak meutuwah. Jaga lisan, bék meupaki-paki, bék meucaci-caci, bék meufitnah-fitnah, dan pula bék mupat, berakhlak sebagaimana akhlak Rasulullah. Peulom nyoe ajang pilkada lagée nyoe mak meutuwah jaga lisan siat. Bék sampai takheun-kheun keu gob, takheun keu partai nyoe, takheun keu partai jih, hana peureulée mak. Ka ék jiék, ka hana, ka hana, ka tapiléh, tapiléh, ka hana, ka keu hana teuh. Nyang pokoknya jaga lisan, bék kheun-kheun keu gob mak meutuwah. Itu yang kedua. Yang ketiga, meunyoe teukeudi sayang dan cinta tanyoe kepada Rasulullah, mari siat taikot pesan-pesan beliau. Salah saboh pesan Rasulullah mak, ketika Rasulullah keuneuk wafeuet, nyawöng Rasulullah ka trok bak dada. Iteubiet bak babah Rasulullah kalimat, "As-salah, as-salah, as-salah, sembahyang, sembahyang, dan sembahyang." Artinya peue? Rasulullah sampoe keuneuk wafeuet mantong neupeuingat tanyoe sembahyang. Han geubi keubah-keubah sembahyang. Tanyoe mak, tanyoe kakak, tanyoe adék nyang inong-inong adoe meutuwah. Geutanyoe tiep buleuen na halangan bagi nyang mantong muda-muda, nyang gohlom keuikheun menopause. Nyan mantong halangan. Bagi tanyoe nyang halangan seumayang kiban na pré? Pré. Kiban pré? Bék tok. Pré bu, pré ruko-ruko. Artinya hana wajéb qadha seumayang nyang tinggai lam masa halangan haid. Nyan seumbahyang tanyoe lam haid 7 uroe, 6 uroe pré bék tok hana qadha. Sibuleuen 30 uroe, meuhaid 7 uroe, seumayang padum uroe? 23 ka. Ka seb geupeupré lé Allah Taala 7 uroe 6 uroe, bék lé neutamah-tamah pré nan deungoe. Kamoe akan meupré sigoe-goe wajar hantom pré. Tapi hanjeuet, ureueng agam pajan barô jeuet pré seumayang, bak watée ureueng laén ka jiseumayang di ateueh ureueng agam nyan. Ka maté barô pré seumayang kamoe agam. Droeneuh nyang inong mak meutuwah na pré tiep buleuen, peulom meulahérkan teumbôh 60 uroe kadang nifas teuh tapré seumayang. 40 uroe, 30 uroe meunifas pré bék tok. Hana geuqadha lé Allah Taala, maka bék lé tatamah-tamah pré seumayang mak meutuwah. Nan deungoe. Nyan seumayang nyan ibadah nomor sa. Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-salah. Nyang phon neupareksa lé Allah Taala uroe kiamat seumayang, kon puasa, kon haji. Seumbahyang nyang phon neutanyong. Bahkan ibadah nomor sa seumayang pakon. Wahyu puasa, haji, zakeuet di donya neujok lé Allah. Tetapi seumbahyang neuundang Rasulullah di u langét malam Isra Mi'raj untuk jak thôn peurintah seumbahyang. Maka seumbahyang bék keubah-keubah, mak. Seumbahyang bék keubah-keubah, teungku meutuwah. As-salatu imaduddin geupeugah. Salat tiang agama. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Nyang na seumayang ka ipeudong agama. Wa man adamaha faqad hadamaddin, nyang hana seumayang nyan keuh nyan ureuëng peureuloh agama. Pertanyaannya, Teungku, soe tukang reuloh agama bak gampông kamoe hinoe Blang Cut? Peu kheueh ureuëng Krueng Simpong? Kon. Nyang tukang reuloh agama bak geutanyoe adalah ureuëng gampông tanyoe sendiri. Soe gobnyan? Mereka yang tidak melakukan salat, nyan keuh nyan tukang peureuloh agama. Ureuëng nyang hana seumayang han jeuet jok zakeuet keu ureuëng nyan, sekalipun dia mustahik zakeuet. Kiban makna mustahik zakeuet? Jih fakir, jih miskin, teutapi kareuna jih hana seumayang, han sah jok zakeuet bak jaroe jih, barô sah tajok zakeuet keu jih, beutajok bak jaroe wali. Bila hana jok bak jaroe wali, langsong tajok bak ureuëng nyang hana seumayang nyan, nyan zakeuet nyan han sah. Meunyoe bak geuterapkan lé Teungku Imum lam gampông bak paké. Ibeudôh dong nyang hana seumayang nyan pakon lôn hana geubi zakeuet, ilôn aneuk kupeuet boh, ilôn gasien pakon lôn hana geubi zakeuet. Meupék-pék ikat, tatanyong bak jih, na ka seumayang? Hana. Ha, hana seumayang, peue jeuet ka lakée zakeuet? Nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syek lôn, bék keubah-keubah seumayang. Peuingat aneuk-aneuk geutanyoe, peuingat keuluwarga-keuluwarga geutanyoe. Mari sama-sama geutanyoe beujeuet keu pendakwah ban bandum, tadakwah akan keuluwarga, bék tom keubah-keubah seumbahyang. Ureuëng nyang hana seumayang mak, nyoe meuáh lôn peugah meunyoe kamoe agam. I kamoe agam meunyoe hana meuseumayang, nyan iek jareum meurah. Adak teukeudi meutueng na meurah, meurah meunan-meunan mantong. Artinya, ureuëng nyang hana seumayang, na jih hana ijaga. Sidroe lakoe hana irah iek. Sidroe lakoe itôh iek na irah tapi hana ikreuhén. Nyan meutét-tét bak ujong keumaluan lakoe iek dua boh titét teuk lheueh ijak inan. Peulot kadang hana irah. Nyan keumaluan lakoe meunajih. Apabila lakoe nyang meunajih keumaluan, meuáh, iwoe u rumoh, imeuseutuboh ngon peurumoh. Peue huköm? Hareuem, pakon, ijak peutamong najih lam keumaluan peurumoh. Apabila peurumoh jiteupeue bahwa lakoe nyan meunajih keumaluan, lé peurumoh jeuet jikheun, "Abang, lôn malam nyoe han lôn tem ngon droeneuh." Apakah peurumoh han nusyuz? Han nusyuz. Pakon? Karena itulah bak watée nyan na alasan, karena meunajih keumaluan lakoe. Barô geunusyuz peurumoh, bila itulah lam kondisi lakoe hana meunajih keumaluan. Nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah. Udeb geutanyoe nyang hana seumbahyang, teungku, lakée meuáh. Ngon udeb asée nyang muphom, nyan leubeh gét udeb asée nyang muphom. Contoh lôn peugah. Dalam bab tayamum na geucikot. Tanyoe jeuet tatayamum apabila hana ié. Lam gampông Blang Cut nyoe mak khueng meuthon. Sehingga lam neuheun lam mon bandum thon ié. Kiban cara tanyoe taseumayang? Tayamum. Nyang keudua jeuet tayamum apabila tuboh tanyoe meupeunyakét. Divonis lé dokto, bapak, ibu, droeneuh hana keunong ié. Meunyoe keunong ié bak tuboh droeneuh, bak jaroe droeneuh, droeneuh lumpuh. Ataupun droeneuh meuninggai nyoe keunong ié. Bak watée nyan bék pakai ié, tayamum lah deungon tanoh untuk seumayang. Nyang keutiga boleh tayamum apabila bersama geutanyoe na ié. Bersama geutanyoe na ié. Di na ié teungku saboh aqua. Ilôn na ié sajan lôn tok saboh aqua meusén khueng. Pat laén meusén hana ié. Keubeutulan ilôn na lôn peulara asée saboh. Asée lôn muphom. Kiban muphom, watée trok pancuri manok ilée, watée trok bui ilée, watée lôn woe lôn u rumoh hana ilée, icuri po. Nyan geukheun lam bahasa kitab, meunyoe bahasa gurée, asée malém, asée muphom. Nyoe ié saboh aqua nyang na bak lôn, jeuet lôn keubah keu ijép asée nyan, lôn hana payah tueng seumayang, seumayang deungon tayamum. Apabila trok ureuëng jak lakée ié, teungku, na ié bak jaroe droeneuh saboh aqua neubi keu lôn keuneuk jép kôn grak. Nyang lakée ié nyan hana seumayang. Nyoe ié nyoe han geubi jok keu ureuëng hana seumayang nyang peugah grak, tapi ié nyoe geupaké keu lôn untuk meuwudu. Dari hinan dapat geutanyoe pahami, udeb ureuëng nyang hana seumayang ngon udeb asée muphom leubeh gét udeb asée muphom. Maka hina tanyoe hana seumayang nyan. Hina tanyoe mak nyang hana seumayang. Maka mari sama-sama tameupeuga-peuga, tameupeuingat-peuingat bahwa tanyoe bék lé tinggai-tinggai seumbahyang. Soe teuma nyang le tinggai seumayang, teungku? Kamoe nyang dara-dara. Kamoe nyang mantong muda-muda, nyoe kamoe nyang lôn tinggai seumayang. Maka ho droeneuh aduen lôn nyang muda-muda, adoe lôn nyang dara-dara, bék keubah-keubah lé seumayang. Kareuna seumayang mak, teungku meutuwah, aduen meutuwah, nyan adalah harapan almarhum almarhumah bak kubu nyang ureuëng nyan ka geuwoe bak Allah, hawa udeb lom hanya untuk qada salat, untuk geuneuk qada seumayang, nyan harapan ureuëng nyan. Tanyoe nyang mantong udeb bék keubah-keubah seumbahyang. Meunyoe hana taseumayang, peue amalan nyang tapuwoe bak Allah watée maté? Hana, Teungku. Hana. Na hana ibadah tanyoe hari-hari uroe nyoe seumayang. Seumayang hana lam udeb, peue amalan neupuwoe? Peue amalan neupuwoe? Neupeugah lé Abu Bakar, "Man dakhala qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinah." Ureuëng tamong kubu hana iba amal, saban lagée ureuëng jak u laôt hana iba peurahô. Nyan bé raya laôt, dit na treb ék talamu, paleng hayu siteungoh jeuem, ipoh lé umbak buhuk maté. Tatamong kubu hana taba amal. Dok tanyoe, buhuk tanyoe dalam adeueb malaikat Allah. Neupeugah lam saboh kitab, Teungku meutuwah, mak meutuwah, bak watée manyét tamong lam kubu, sigohlom trok malaikat Mungkar wa Nakir mak, leubeh awai trok peuet boh apui. Apui peurtama akan ipeuleuet lé pahala seumayang, apui keudua akan ipeuleuet lé pahala puasa, apui nyang keulhée akan ipeuleuet lé pahala seudeukah, apui nyang keupeuet akan ipeuleuet lé pahala saba. Bayangkan, udeb tan taseumayang, apui peurtama nyan soe keuneuk peuleuet, mak meutuwah, teungku meutuwah, hana soe peuleuet, angoh tuboh dalam kubu. Maka coba, adoe lôn ban bandum, aduen meutuwah ban bandum, bék keubah-keubah seumayang, kalaulah geutanyoe cinta, geutanyoe sayang terhadap Rasulullah. Itu pesan beliau ketika beliau keuneuk wafeuet. Bak watée tuboh meubalot ngon ija kafan. Kalon keunoe mak. Watée na ureuëng meuninggai, meubalot tuboh ngon ija kafan. Bak watée nyan neupeugah lam kitab, iteubiet su dari langét lhée boh suara. Lé manyét bisa ideungar suara nyan, seudangkan tanyoe nyang hadir bak watée nyan hana tadeungoe teungku. Soe meuninggai barangkasoe keudeh. Boh ureuëng gampông tanyoe nyang meuninggai baroe baroesa ataupun nyang akan meuninggai. Nyan lheueh tateumanoe tacok manyét nyan tapasoe lam ija kafan. Su dari langét lhée boh su, manyét bisa ideungoe, tanyoe hana tadeungoe. Peue teuma teungku su dari langét lhée boh su? Nyang peurtama, "Ya ibna Adam, wahai manusia, tadhhabu ila safarin ba'id bighairi zad." Gata akan tajak musafir nyang jiôh, tapi gata hana taba beukai dan amal. Dit na jiôh ureuëng maté geubeurangkat, jiôh that. Musafir ureuëng maté lam kubu hana meudum treb. Uroe kiamat meuribée thon. Bayangkan, amalan hana geuba sapeue, hana geuba beukai, gobnyan akan teusat dalam peurjalanan. Nyang keudua, bak watée manyét beurada lam ija kafan iteubiet su dari langét, "Ya ibna Adam, wahai manusia, takhruju min manzilika fala tarji'." Gata akan tateubiet bak rumoh gata, tapi gata hana tagisa-gisa lé u rumoh nyan. Iblang cut, watée na ureuëng maté, na tom trok bak kubu ipuwoe manyét lam rumoh. Atau manyét ibeudôh dong iplueng u rumoh ya Allah. Hana. Setiap manyét nyang ka teubiet dari rumoh, boh rumoh rayeuk, boh rumoh ubeuet, deungon pakaian nyang sama bandum ija kafan, boh ureuëng kaya, boh ureuëng gasien, nyan rumoh nyang raya nyan ikeubah, rumoh nyang ubeuet nyan ikeubah. Hôi jak bak kubu. Takhruju min manzilika, tateubiet bak rumoh nyan. Fala tarji, gata hana tagisa-gisa lé u rumoh. Ikheun lé manyét, kadangkala manyét nyan lakoe ikheun bak peurumoh. Cok adék, bék taba lôn bak kubu, tapuwoe lôn u rumoh, tapeuéh lôn i rumoh. Ka hana tapeuéh lam kama, bak taéh dua teubiasa tapeuéh lôn bak ruang tamu pih jeuet, atawa di tanyoe iteumanoe, ipeukafan, iteumayang, jak tanoh. Padum treb geutanyoe teusisa watée i rumoh lheueh maté, hana treb, han trok 24 jeuem. Teukeudi lôn peugah mak, tabeudôh éh singoh beungoh, tajak u mon tatueng iteumayang. Bak tatueng iteumayang bak mon meusireuk reubah, poh padum, poh teungoh 6 beungoh. Reubah. Ibeudôh aneuk, ibeudôh suami, ibeudôh peurumoh, ijak bak mon bayeue tanyoe ka teuéh inan ka hana lé nyamong ka maté. Poh teungoh 6 suboh. Inna lillahi wa inna ilaihi teumanoe, teumanoe. Siteungoh 8, siteungoh 9 seuleusai geuteumanoe, geupasoe lé ija kafan, keunoe keudeh buet até tandu, Poh 9 peuteubiet u luwa rumoh atawa ba u beulasah jak seumayang. 9.30 seuleusai ceuramah bak manyét, cok jeunazah ba bak kubu. 10.30 ureuëng ka abéh jiwoe u rumoh, tinggailah tanyoe sidroe di bak kubu. 10.30 ka lam kubu teuh. Meuninggai 5.30, padum jeuem? 5.30, 6.30, 7.30, 8.30, 9.30, 10.30. 10.30, 5 jeuem seuteulah tanyoe maté, tanyoe hana lé di rumoh nyan. Ka ipeuteubiet, iba bak kubu. Iwoe aneuk u rumoh, mereka hanya menceritakan sebab maté. Trok aneuk u rumoh, ibayeue yuem eungkôt, ibayeue yuem pingan beukah, ibayeue yuem tenda, teungoh beungoh aneuk bandum ibungkôh that, nyang woe u Bireuen woe u Bireuen, nyang woe u Langsa woe u Langsa, nyang woe u Banda Aceh woe u Banda Aceh. Hana ipreh meusigoe bingkuteuk sampoe malam 15, hana ipreh, alasan aneuk sibuk tamé bulan. Tinggai tanyoe sidroe lam kubu, rumoh tanyoe kosong, mereka beraktivitas dengan aktivitasnya masing-masing, seakan-akan gohlom trok meusibuleuen, mereka telah melupakan akan kehidupan tanyoe. Ka tuwoe keu tanyoe, tanyoe lam kubu sidroe teuh, soe bantu nyoe udeb hana neuseumayang. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, ureuëng syik lôn, adoe meutuwah, bék keubah-keubah seumayang, karena nyan adalah amalan geutanyoe hari-hari. Nyang ketiga, bak watée manyét beurada lam ija kafan, iteubiet su dari langét, "Ya ibna Adam, takhruju, ya ibna Adam, tarkabu farsan la tarkabu mithluhu abadan." Gata akan taék saboh keundaraan nyang di mana gata hantom pernah taék keundaraan nyan pada seulama-lama. Peue keundaraan nyan? Keundaraan nyang beunama tandu. Mak, na tom neuék tandu? Tandu pri na tom neuék? Hon tom tinggai. Halo. Mantong udeb kan? Na tom neuék tandu pri? Bila ipeuék lé ureuëng neutem, lheueh dakwah that icok tandu dan muda ipeuduek ikeue pintoe rot. Blah déh saboh, blah noe saboh ikot, miwa, leumoh nyoe, neuék keunoe keu intan u rumoh, bék hék neujak teumpat neutem ék. Tandu pri neutem ék. Tapi bak watée tuboh ka meubalot ngon ija kafan, tatem han tatem teupaksa di tandu nyan ipeuék. Moto teuh na, mantong meuplastik kursi, han plôh kursi laén ipeuék jeunazah. Alasan jeunazah han jipeuék lam moto pribadi, meuhantu. Padahai ma tukang bi bu, padahai yah tukang bi péng, ipeugah meuhantu. Alasan han jeuet tapeuék jeunazah, jeunazah panyang na kursi panyang obeng untuk iploh peuet ngon bawot ipinah kursi dua boh. Hai tem lah ni. Nyan kalon dit na sayang aneuk tu bak puskesmas tu, Pak. Ambulan diganti hang tuah hukum tuah. Maka na hana droe teuh adalah tasediakan amal sigohlom tanyoe tawoe menghadap Allah, karena mati. Tiap ureuëng nyang ka meuimpus jaroe rata-rata hana seumayang. Nyan beutôi. Nyan. Peue han jeuet keubah seumayang deungon watée jaroe meuimpus jeuet. Nyang jeuet keubah seumayang watée jaroe meuimpus nyang peurtama, ureuëng inong nyang operasi melahirkan. Droeneuh jak u rumoh sakét ipasang impus, trok dokto beudah, dokto kandungan iplah pruet, isut sinyak, droeneuh icok pruet ipeuéh rumoh sakét meulhée uroe, jeuet keubah seumayang karena droeneuh melahirkan nifas. Nyang keudua, nyang jeuet keubah seumayang watée meuimpus, ureuëng inong nyang sakét di rumoh sakét, kondisi gobnyan teungoh meuhét, jeuet keubah seumayang. Adapun tanyoe nyang sakét di rumoh sakét, hana meunifas, hana meuhét, kamoe agam sakét di rumoh sakét, han jeuet pri seumayang teungku, han jeuet. Tahawun bisalah, anggap remeh seumayang. Tahawun bisalah, anggap remeh seumayang menjadi sebab, yaitu adalah su'ul khatimah. Sakét menjadi sebab maté. Tapi rata-rata tanyoe watée sakét nyan kadang-kadang meu'ah tapeugah keubah seumayang. Aci neubayang laju. Tajak u rumoh sakét hantom tajak, nyan phon tajak nyan seuneulheueh. Lhée uroe i rumoh sakét itamong perawat ipeugah, "Bapak, Ibu boleh pulang besok." Gét, iplôh impus. Iplôh impus bak jaroe. Teungoh taduek-duek ateueh teumpat éh, tinggai tapreh-preh resep dokto taneuk cok ubat taneuk woe, tika ka lheueh meubalot ngon bantai ka taikat haré, bak watée nyan muman. Ipeuéh lom, ipasang lom impus, iba oksigen, ipasang oksigen. 5 jeuem keumudian, woe bak Allah. Nyan phon jak u rumoh sakét, nyan seuneulheueh. Woe lam kondisi ka jeuet keu manyét. 5 uroe rumoh sakét na seumayang? Hana. Maté lam kondisi hana seumayang menjadi sebab maté su'ul khatimah. Hai Teungku meutuwah, kiban cara taseumayang impus bak jaroe, geupeurunoe lé gurée. Dalam bab tayamum geupeurunoe cara meuwudhu mak. Bak watée geutanyoe adalah na balutan bak jaroe, geupeurunoe cara meuwudhu, deungoe lôn peugah. Teukeudi bak jaroe blah wie tanyoe na jarôm impus, itipék lakban ubé padub inoe likot. Kiban cara tameuwudhu? Anggota nyang sehat meuwudhu lagée biasa. Muka na meubalot? Hana, tueng seumayang lagée biasa. Jaroe uneuen na meubalot? Hana, tueng seumayang lagée biasa. Jaroe wie na meubalot mandum? Hana, tueng seumayang lagée biasa. Nyoe pat tok lakban beu, cok ie usap di ateueh lakban. Kareuna u miyueb lakban han trok ie, bak watée nyan tok tanoh tayamum. Kiban tatayamum, peue tacok tanoh tapeue di lakban kon. Anggota tayamum dua, muka dan dua jaroe. Tipék jaroe bak tanoh, ba keunoe bak muka, tipék jaroe bak tanoh, ba keu jaroe uneuen, ba keu jaroe wie. Seuleusai, cok ie lom rhah ulée, cok ie lom rhah gaki, beudôh seumbahyang. Meunan cara. Hai Teungku, neupike rumoh sakét nyan jeuet taba tanoh? Di rumoh sakét Teungku Granit bandum rumoh sakét bak kamoe hinoe peue bak droe di rumoh sakét meunan-meunan. Óh lheueh nyan kama manoe lam kama rumoh sakét hai bi meuriak, idot lé perawat, cara jih meunoe. Peugah bak si kakak, "Abang, kakak, woe neuk siat, cok péng di rumoh 20, kajak bak keudè kabloe pluek saboh, pluek semprot." Lagée pakèk lé awak koh-koh u nyan, semprot-semprot, pluek nyan lé blang. Oma lôn kulông hana péng, udah sakét hana trok jamé tiap seudeukah. Hana ureuëng asai lôn hantom iba amplop sidroe. Malah nyang na trok rumoh sakét, api-api lôn maté. Nyan jak bak rumoh sakét, api-api rumoh sakét. Nyoe asai ka trok bak rumoh sakét, ka ceurita maté. Peue sakét abuang jantong, na ibi ubat, na pat, ateueh meuja na galeng. Ban tacok ubat takheun, keu raya-raya ubat abuang. Saban that lagée ubat awak sampé rumoh lôn. Udah nyan lé abuang sakét jantong nyan. Ubat sakét sampé rumoh kah ka puléh, peue puléh menuju higolam. Nyan puyoe-puyoe ureuëng sakét bèk. Jadi tacok pluek nyan taba rumoh sakét. Hana péng beudongku lom pluek. Ha, woe rumoh pusoe kispri. Keunan kispri nyang meugosok-gosok nyan, pusoe ie kispri nyan, boh ie putéh, ba rumoh sakét. Ba tanoh meusikilo, boh lam plastik, ba koran tuha meudua krek, ba tisu meusaboh. Trok rumoh sakét peugah bak mak, "Mak, seumayang ka lheueh mak." Cit, mak. Cok ie semprot. Nyoe mak tacok anggota wajéb mantong. Muka, dua jaroe, ulée dan gaki. Unyueng, idong, babah hana payah. Nyoe lôn semprot bak muka mak nangis bah. Cret, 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 cret. Meulimong boh ka semprot. Lheueh tasemprot bak muka mak serta geunie tapeurata ie. Ka beureh. Semprot jaroe blah uneuen meulimong boh tapeurata ie. Semprot jaroe blah wie meulimong boh tapeurata ie. Empat lakban tausap di ateueh lakban. Kareuna lakban iduek bak jaroe wie, bak watée nyan keubah semprot. Cok tanoh. Leueng koran ateueh baék, ruwah tanoh habéh. Lagée taruwah saka dan keu kueh nyan. Saka halô nyan tabu ateueh koran nyan. Taruwah ateueh koran tanoh nyang halô nyan, tateupeue. Ba keunoe bak muka, sengaja lôn tayamum tujuan seumayang, teupuk tiga teuk, keu jaroe uneuen, keu jaroe wie. Ka beureh. Cok ie lom semprot bak ulée, cok ie lom semprot bak gaki uneuen, semprot bak gaki wie, peurata. Beudôh seumayang. Han ék beudang teungku. Jadi, han ék lôn duek teungku. Meuéh ngon lambung uneuen. Han ék lôn éh teungku lambung uneuen, meuéh linteung, lé syarah ngon ulée. Han ék lé syarah ngon ulée teungku, syarah ngon keulopok mata. Han ék lé syarah ngon keulopok mata teungku, brat that sakét lôn, syarah ngon até. Han ék lé syarah ngon até, peugah bak perawat, po ambulan saboh po jeunazah rumoh. Hana udeb lom nyoe, hana udeb até. Nyan cara seumbahyang keutika geutanyoe sakét. Ka teungku rumoh sakét meunan kuseumayang, na wajéb kaba seumayang nyan watée trok rumoh. Wudu, na wajéb kaba seumayang nyan? Wajéb, meunyoe dimiyueb lakban na najih. Watée ipasang lakban lom na ie wudu, dimiyueb lakban hana najih, na wajéb kaba seumayang nyan? Wajéb. Apabila sakét ubenoe ipasang lakban ubenoe. Kareuna le that icok anggota sehat lé lakban, kon cuma meubalot nyang sakét, maka wajéb kaba. Lakban BO teungku ipasang ubé sakét, maka trok u rumoh seumayang nyan hana payah kaba lé. Nyoe cara mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, tapeubuet seumayang saat geutanyoe lam kondisi na balutan bak jaroe, salah saboh meuimpus. Watée meuimpus tanyoe sakét, sakét kadang-kadang menjadi sebab maté, bék ringan-ringankan seumayang. Tahawun bisalah menjadi sebab su'ul khatimah. Peuet boh seubab maté sabu-sabu kamoe ulang tabunoe lom. Nyan jeuet keu maté han seulamat iman. Nyang keudua, maté han seulamat iman. apabila geutanyoe lam udeb nyoe saléng menzalimi keupada ureuëng laén. Ék manok tanyoe bak trah rumoh gob, nyan po manok zalim. Tapeulara kaméng, tapeulara leumo, ijak lét bungong gob, ijak lét padé gob lam ulang, nyan adalah po leumo po kaméng zalim. Baroesa teungku kaméng zalim. Baroesa teungku lé teupo leumo ijak rot bungong. Trok keudè malam bak kamoe hinoe hok, nyan ie seumeurah nyan ateueh jalan meuruwah. Ramé that lôn kalon, watée meuruwah ie ateueh jalan bak teumpat geuruwah-ruwah ie nyan aspal brôk. Brôk aspal. Watée musém ujeuen aspal peue ka reuloh kareuna keunong ie. Uroe nyoe bak teumpat taruwah-ruwah ie lé geutanyoe aspal reuloh. Sehingga gob watée trok keu keudè tanyoe ipeuplueng honda, jeuet keu meugeureuduek-geureuduek honda jih. Kadang-kadang aneuk ipeuduek tu bisa rhot bak jalan meugeureuduek. Pakon meugeureuduek, jalan brôk. Pakon brôk jalan? Gara-gara tanyoe tukang boh-boh ie bak jalan nyan. Nyan tanyoe nyang boh ie nyan zalim teungku. Meunyoe zalim ngon ureuëng, nyan adalah maté su'ul khatimah, han seulamat iman mak meutuwah. Maka coba, óh lheueh nyan lom, nyoe ajang pilkada. Geutanyoe uroe nyoe taeu rata jalan ureuëng ilhat-lhat spanduk. Nyan spanduk nyang dilhat nyan harta gob. Ipromosi droe, adakala sebagai gubernur, adakala sebagai bupati, adakala sebagai wali kota, ipromosi droe. Ijak peuturi droe bak tanyoe. Ilôn teungku hana seunang teungku jih. Hana seunang tujoh goe tan nyan. Nyang bèk, watèe hana seunang nak cok sikit nak tak spanduk gob. Nak cok rawét cit ôn pisang cit boh pineung nak rawét spanduk gob. Harta gob nyan. 500 ribèe ipring spanduk. Tahu lé geutanyoe? Tareuleuh harta gob zalim. Uroe kiamat teungoh geulakèe peutanggong jaweueb lé Allah Taala. Maka bèk sampai mak tanyoe di blang cut, uroe kiamat teungoh, bak watèe manusia sibuk seutôt Rasulullah jak lakèe syafaat, geutanyoe uroe kiamat sibuk rayung-rayung spanduk nyang seutôt calon bupati ngon gubernur nyang pulang spanduk nyan. Hana lé. Hana pilkada lé uroe kiamat. Maka bèk sampai taeu teungoh meurayung-rayung spanduk hana meuhoba nyan. Geutik dalam neuraka geutot deungon spanduk nyan. Bah meunan ka ilhat-ilhat ka hana geutan keudeh. Ka ipeutrön-ipeutrön ka hana ipeutrön geutan nyan urusan gob, urusan tanyoe. Geutanyoe tapike keudroe mantong hana peureulèe tapike harta gob. Harta gob bèk tareulah, karena pakon akan menjadi manusia yang zalim, maté su'ul khatimah. Nyang keulhèe, maté su'ul khatimah neupeugah, apabila geutanyoe lam udeb nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah, yaitu aqqul walidain, durhaka deungon ureueng syik. Tanyoe bèk durhaka deungon meutuwah ngon mak, bèk durhaka ngon ayah. Meunyoe peureulèe udeb geutanyoe seunang, ngon mak beugöt, ngon ayah beugöt. Bèk ilèe lôn tanyong di malam nyoe, na hawa neubeugaya? Neujaweueb bak tinggi-tinggi lôn tanyong. Na hawa neubeugaya? Na hawa udeb seunang? Na hawa beutrok hajat? Na hawa beutrok cita-cita? Na hawa lewat P3K? Na hawa ngon mak ngon ayah beugöt. Ridallah fi ridha walidaihi, ridha Allah terdapat pada ridha kedua orang tuanya. Bèk bak watèe ka kaya, hana yum mak, hana yum ayah. Bèk, ngon mak, ngon ayah beugöt. Sidroe aneuk muda jameun, jameun pajan teungku jameun that. Nan aneuk muda nyan si Amat, kon si Amat Blang Cut. Buet uroe-uroe si Amat cok geukawe duek bak binéh lueng keumawe. Saboh uroe teungoh keumawe si Amat lewat ureueng kôb ramé keunong bajèe kôb lagak-lagak. Jitutôp lé si Amat, cut bang geudong si Amat, ho neujak ramé-ramé that. Ijaweueb lé ureueng nyan, "Kamoe meujak u kota. Na lomba cerita di kota tujoh uroe tujoh malam. Meunyoe ék tacerita hadiah peukawen ngon aneuk raja." Itanyong lé si Amat, "Teuma meunyoe han ék tacerita tujoh uroe tujoh malam, ho iba teuh?" "Meunurot informasi, ikoh teungku." Lam pikeran si Amat kon koh teungku, peue cit kawen ngon aneuk raja. Bak ipike lé si Amat, péng keumawe jangankan aneuk raja, aneuk keuchik han teumé. Iboh geuh kawe, iwoe u rumoh. Trok u rumoh ipeugah bak mak, "Mak, na lôn, Mak. Uroe nyoe mak hana lôn keumawe, mak beuh. Meunyoe peureulèe eungkôt tabloe mantong. Nyoe lôn nak jak u kota siat mak, geupeugah lé ureueng nyoe, na musabakah lomba cerita, tujoh uroe mak. Meunyoe ék tacerita tujoh uroe tujoh malam mak, ipeukawen ngon aneuk raja. Meunyoe gadôh takeumawe mak, pajan kawen teuh?" Ureueng tuha diték. Neuk, tujoh uroe tujoh malam trép na bahan teuh. 24 jeuem peugah haba lam tujoh uroe tujoh malam, peue ka neupeugah? Nyang meunong malam nyoe mantong 2 jeuem rang gabu. 7 uroe 7 malam peue dan cerita. Geutanyoe lé mak sama, meunyoe han ék ka cerita hôi ba. Menurut informasi mak ikoh takue. Neuk bèk tajak. Lôn ka tuha, ikoh takue kah di istana raja, lôn tuha hana soe hireuen. Maté lôn brok manyét lôn lam rumoh hana soe, bèk tajak, bèk tajak. Mak, doa droeneuh, ridha droeneuh, idin bak droeneuh, insya Allah lôn seulamat, mak. Ka keuh neuk meunyoe meunan gata peugah, doa mak, idin mak, ridha mak, beudôh neuk beurangkat, mudah-mudahan gata seulamat. Beudôh si Amat beurangkat u kota. Trok u istana raja, peugöt lah lomba musabakah cerita 7 uroe 7 malam, jok nomor undian. Di aneuk miet lomba lam gampông cit. Si Amat teulat trok meurumpok undian paling terakhir. Ipeugöt panggong saboh, ikeue panggong tukang koh takue nyang han ék peugah cerita 7 uroe 7 malam. Blah noe aneuk raja cukup lagak kali soleh sebagai hadiah, blah noe dewan juri tukang simak cerita, ikeue panggong peserta cerita. Lagèe awak droe malam nyoe kuramé. Ihôi lé protokol sidroe, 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 sidroe. Na nyang peugah cerita siuroe simalam hana mampu peugah lé, putôh takue. Na nyang peugah cerita 2 uroe 2 malam hana mampu peugah lé, putôh takue. Bahkan na peserta nyang ipeugah cerita 5 uroe 5 malam, 2 uroe teuk hana mampu peugah lé, putôh takue. Bahkan na peserta teungku meutuwah mak meutuwah, 6 uroe siteungoh ka ipeugah cerita. Siteungoh uroe teuk hana mampu peugah, putôh takue. Si Amat bak iduek lam kawan ramé, eu-eu keu panggong. Lam até si Amat, sang ka jadeh tinggai mak, seureueng jompo. Abéh ubena serta mandum putôh takue, tinggailah si Amat. Ihôi di protokol peserta terakhir. Algojo tukang koh takue, peudeueng hana ipeutreun lé, pike tiga peutreun teuk ka. Hai si Amat terakhir, peue peutreun malam. Ék si Amat ada panggong peugah di cerita aja. Masa dilèe na sidroe ureueng kaya, nyoe ka cerita si Amat nyoe. Ureueng kaya nyan padé meutong-tong, meugunong-gunong, meugunca-gunca. Lé ureueng kaya nyan hana geuboh neukheun, teukeudi Allah geukirém bala daruet padum boh. Ijak daruet, icok padé sineuk iba lé, icok padé sineuk iba lé, icok sineuk padé iba lé, icok sineuk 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 iba lé. 2 uroe 2 malam bak babah si Amat, cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé. Ikheun lé dewan juri nyang simak cerita, Amat hana laén. Keucok sineuk iba lé ka 2 uroe nyang teudeungoe pih. Ikheun lé si Amat, karena ka iprotes lé dewan juri, neudeungoe kupeugah nyoe ilèe. Peue hana neusimak mukadimah cerita lôn peue kupeugah? Kupeugah ureueng kaya padé meutong-tong nan teungoh dong. Meugunca-gunca, meugunong-gunong padé. Idaruet padum boh sagai. Icok padé sineuk-neuk kon saboh meutukul teuga. Maka jih jeuet keu juri bèk kle, kai keu juri lé jih. Putra. Cok sineuk iba lé. Cok sineuk iba lé. Maken trép uroe maken trép ikheun. Tim lagu keuroi cok sineuk iba lé. Ijin lé i batong ni. Nyoe nyang bèk watèe neuwoe tiek deungon lé ureueng, toh dakwah beuklaim lazat, Teungku Fadil, Teungku Fadil, Teungku Fadil cok sineuk iba lé, nyan beutôi. Sehingga uroe keupeuet ikheun lé droeneuh hakim, Amat treun. Pakon nyoe treun lom? Nak peusaban lôn ngon ureueng nyan nak koh takue. Padum uroe peureulèe cerita, 7 ke 18 uroe teuk na kupeugah. Padé meutong-tong, meugunong-gunong, gunca-gunca pajan abéh, sineuk iba lé daruet. Jadi hana dah, cok sineuk iba lé. 7 uroe ikeureuling lé ateueh aneuk raja ka jadeh. Cok sineuk iba lé. Uroe keulimong ipèh meja lé dewan hakim. Amat treun. Nikah kah ngon aneuk raja, han ék teutimang lé cok sineuk iba lé. Akhirnya si Amat itreun, imeunikah ngon aneuk raja, iwoe u gampông. Mak, ihôi. Dikalon meulintèe neumak hai aneuk raja. Nyan kalon dari kisah si Amat dapat geutanyoe simpulkan. Meunyoe na ridha mak, idin bak mak, serta doa bak mak, tanyoe akan sukses, akan trok segala hajat dan cita-cita. Nyan cerita si Amat nyan hana meutuléh, hana phon seutôt. Lam kitab Teungku, peue kitab na hana. Lam Google Teungku abéh paket-paket hai teubiet. Nyan cerita nyan ata geucerita lé ureueng syik kamoe watèe meuteun lampu jameun. Teutapi hikmah di balik cerita si Amat nyan, meunyoe tanyoe gèt ngon mak, meunyoe tanyoe gèt ngon ayah, insya Allah hak geutanyoe akan neupeutrok lé Allah, cita-cita geutanyoe akan geusampaikan lé Allah. Bèk jeuet keu aneuk lam udép nyoe. 'Aqqul walidain, durhaka ngon ureuëng syik, karena pakon akan menjadi sebab maté su'ul khatimah, han seulamat iman. Nyang keupeuet maté han seulamat iman apabila tahawun bis shalah, menganggap remeh ataupun tapeuringan-ringan seumbahyang. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, ureuëng syik lôn, aduen lôn nyang muda-muda, bék keubah-keubah seumayang, kalaulah cinta sayang geutanyoe kepada Rasulullah. Nyang keupeuet, ék neuduek mantong? Ék neudeungoe? Tadeungoe takot peugah puak ék, kan? Nyang keupeuet, meunyoe sayang dan cinta tanyoe keu Rasulullah, mari sama-sama geutanyoe ingat peusan wasiet beliau. Salah saboh wasiat Rasulullah, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Mitalah iéleumé dari ayunan hingga liang lahat. Tanyoe lam udeb nyoe mak, teungku meutuwah, geuyue beuet. Pakon peureulée tabeuet, teungku? Karena tanyoe geupeulahé lé Allah lam kondisi bangai. Aci tunyok jaroe sidroe nyang na i Blang Cut nyoe watée lahé ka malém, na muphom bireuen malam nyoe. Na ureuëng lahé lam kondisi malém? Hana, keucuali rasul-rasul Allah nyan laén bab. Tanyoe manusia biasa lahé lam keuadaan bangai. Soe peugah? Droeneuh Allah peugah lam Quran, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Gata neupeulahé lé Allah daripada rahim mak gata. Kondisi gata la ta'lamuna syai'a, sapeue-sapeue hana tateupeue. Tanyoe lahé lam kondisi bangai. Watée ubeuet, bangai geutanyoe ubeuet. Watée muda, bangai-bangai ka muda. Watée dara, bangai-bangai pun dara. Watée ka dewasa, bangai dewasa. Watée ka tuha, bangai-bangai ikot tuha. Watée maté dah hana tabeuet-beuet, lagée bangai jameun sampoe maté meunan bangai. La ta'lamuna syai'a. Pajan gadôh bangai? Watée meutamah carông. Ubena gadôh bangai, ubena meutamah carông. Benoe teungku meutamah iéleumé, keu benoe gadôh bangai. Meunyoe hana meutamah-tamah iéleumé, bangai lagée nyan. Keuban bangai watée lahé, meunan bangai watée keuneuk maté. Meunyoe carông hana meutamah. Maka cuba, nyoe lam udeb nyoe geuwasiet lé Rasulullah bak tanyoe, tanyoe beuet. Sehingga sahabat Rasulullah yang bernama Abu Sa'id Al-Khudri, setiap na ureuëng jak mita iéleumé bak beliau, sabe-sabe beliau geupeugah, "Marhaban, marhaban biwasiyati Rasulillah. Selamat datang, wahai ureuëng-ureuëng yang jalankan amanah dan wasiat dan pesan daripada Rasulullah." Tanyoe ureuëng beuet mak, tanyoe ureuëng beuet teungku meutuwah, ureuëng mulia. Pakon? Karena tanyoe ureuëng beuet, ureuëng nyang peujak amanah dan wasiat Rasulullah. Maka lôn peugah-peugah biasa, mak. Meunyoe teukeudi sakét bak watée beuet, leubeh gét bék neupré, mak. Kiban cit teungku neujak bak beuet, neujak bak beuet. Hak ék lôn jak teungku peugah bak aneuk, "Kakak, intat mak keu aneuk meulasah ka mak nak jak beuet." "Hai mak, bék neujak beuet sakét, bék bah mak jak, kadang mak habéh umu teungoh mak beuet." Karena meuninggai teungoh beuet, nyan adalah syahid akhirat. Keulebihan syahid akhirat, Allah jaga geutanyoe bak adeueb kubu mak meutuwah. Mita iéleumé. Keupeue iéleumé teungku tamita? Iéleumé alatun lil amal. Jeuet keu alat dalam tameuamal. Seumbahyang amalan, puasa amalan, tôb aurat adalah teumasok amalan, haji umrah amalan. Meunyoe hana iéleumé, hana alat untuk tameuamal, amalan tanyoe geutulak lé Allah. Sehingga lé Ibnu Ruslan dalam saboh syair beliau neupeugah, putra neupeugah, "Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Tieb-tieb siman dimeuamai iéleumé jih tan, amai siman hana geutueng oleh Tuhan. Tameuamai hana iéleumé mardud la tuqbalu, geutulak lé Allah Taala amalan tanyoe. Taseumbahyang hana iéleumé, seumbahyang nyoe hana sah. Pakon teungku? Karena lam seumbahyang nyan le that peuraturan, na syarat, na rukun. Syarat seumbahyang limong boh, salah saboh wajéb suci badan daripada hadah rayeuk dan hadah ubeut. Suci hadah rayeuk deungon manoe junub, suci hadah ubeut deungon tueng seumbahyang. Ramé ureuëng seumbahyang na, ramé ureuëng tueng seumbahyang na, tapi watée takalon cara ditueng seumbahyang han sah, pakon? Hana iéleumé. Ék na teuma teungku ureuëng tueng seumayang hana sah? Le, ilôn ngon mata ulée seuring lôn kalon mak. Saboh uroe teungku meutuwah lôn jak Jumat. Hana lôn tamong ilée lam masjid, lôn dong-dong bak pulang. Peubuet teungku nak tueng seumayang kon lôn ureuëng tueng seumayang. Kok brok gakai dong, bak brok itu. Keupeue lôn kalon nak lôn tueng peugah di mimbar Jumat. Teunyata saboh kutika, meu'ah lôn peugah, ngon mata ulée lôn, lôn kalon, sidroe ureuëng ôk ka putéh. Watée geutueng seumayang, bak rah muka, muka hana geutueng. Pakriban rah Teungku bak rhueng ko. Muka hana geuturi teuh batas nyang wajéb rhah. Maka mak payah kalon nyoe malam nyoe, payah deungoe di buku. Nyoe muka watée tarhah jih na batas. Meunyoe lam kitab geutuléh, "Wa hadduhu," bermula batasnya muka, "tulan," nisbah panyang, rot ateueh teumpat teungoh ôk. Ék na kulét muka rot ateueh pat iduek ôk phon. Ci nunggu juga. Kita ôk ureuëng lam cut teungku ilop ôk bak teungoh ulée phon pui deh phon pang. Kau tetap biasa. Rot wie uneuen aneuk punyueng, rot miyueb lahyaini. Apa itu lahyaini? Udhmani, dua boh tuleueng, nyang bak tuleueng nyan itimoh gigoe blah miyueb nyoe, geurahang nyoe. Mukaddam meusapat nyoe ho bak keuh, muakhar ci neuthok juga nyoe ho uyueb keuteupông punyueng, uyueb keubang nyoe ho itu. Ada keuh nyoe ho. Nyang ci neumat juga. Kata dong, kata dong. Kata dong. Artinya, geupeugah keu nyan, la budda, han jeuet han. Bak watée tatueng seumayang beukeunong ôk, nak pasti bulut kulét muka rot ateueh. Beukeunong punyueng wie uneuen, beukeunong keuh dan beukeunong takue, supaya na abéh bulut batas. Maka tacok ie taputa beukeunong ôk, beukeunong punyueng wie uneuen, tarék keunoe, tulak keunoe, tulak keunoe. Demikian cara geutanyoe dalam wudhu, baru sah rah muka. Nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah, bék neuanggab remeh. Hék neuseumayang, itam dho bak meuteugon-teugon bak tikam salam, ternyata syarat dalam berwudhu hana mantap, rukun wudhu hana beres. Nyan gohlom tapeugah teuntang masalah syarat wudhu. Syarat wudhu, bak anggota wudhu bék na sesuatu nyang jeuet keu meubah ie. Geutanyoe nyang inong-inong taboh bak jaroe hand body. Nyan watée tueng seumayang hand body nyan wajéb rhah ilée. Meuhan meubah ie, ie meubah suci tidak menyucikan. Bak muka geutanyoe na taboh make up, nyan teugohlom tarhah muka tueng seumayang make up nyan wajéb rhah. Kadang-kadang ijak intat linto sigoe-goe bireuen keudeh, paih seumayang luhô Masjid Agung bireuen, nyan make up nyang na bak muka rhah, ngon peue tarhah teungku ngon ie, payah tasampôh, ngon peue tasampôh, ngon gapeuh, maka lam tah beuna gapeuh sikrek, atawa beuna tisu saboh bungkôh. Tuwoe kuba teungku gapeuh, kuwoe tuba tisu ngon jilbab beu jeuet. Kuto jilbab teungku hana jeuet thok lé ngon bajée, bék blah luwa, blah dalam hana thok lé. Hana teungku bajée lôn nyoe kupri bak muka beureutoh bajée. Jak u likot masjid kadang na tapéh dua keuh inan. Nyang pokoknya nyan make up bak muka nyan wajéb gadôh barô tarhah muka. Meuhan meubah. Oma teungku make up nyoe lôn rhah, lôn boh lom deuh wudhu jeuet-jeuet. Sigohlom lôn seumayang lôn boh lom jeuet-jeuet. Teuma make up na lôn ba teungku salah bacut lip tuwoe lôn ba. Nyan meunyoe lôn sampôh lip teungku hi pucat hana peue lôn boh, bong limeng pih hana lé. Bék lôn sampôh lip teungku jeuet han, pakon merah bibir termasuk dalam wajah. Kon kupiké lôn teungku jeuet gampét. Karena mirah bibir nyoe termasuk lam wajah, wajéb rhah bandum, wajéb peugleh, baru tueng seumayang. Meuhan, meuubah ie deungon sesuatu nyang na bak muka. Ie beurubah, suci tidak menyucikan. Mak meutuwah, teungku meutuwah, ureuëng syik lôn, ileumèe peunteng. Maka mari, ketika na pengajian gurée-gurée geutanyoe, coba taikuti pengajian. Ayah meunan cit jak bak beuet ayah meutuwah, bék lalée, bék lalée. Geutanyoe uroe nyoe meunyoe bak beuet kadang-kadang han tatem meuheunoh-heunoh. Tapi meunyoe bak bola di malam baroesa nyoe meu'en Barca ngon Madrid sampai poh 2 mantong geutumpang mata geunonton bola. Meusti teukeudi meu'ah tapeugah lam gampông na kaka 400, nyan hana ureuëng beuet 400. Tapi bola, ya subhanallah, hana kursi bak keudè kubah sidroe. Nyan dum tingkat keu meuseunang. Aléh meuteu'oh lam kubu teungoh ipreh lé Ronaldo ngon Messi nyan aléh na ho. Maka coba teungku meutuwah ketika pengajian ikot. Mak nyang tuha-tuha beuna beuet di minggu tiga. Ayah lôn nyang tuha-tuha beuet di minggu tiga. Aduen lôn nyang muda-muda, aduen meutuwah peugöt pengajian sabe-sabe muda. Aneuk muda bék peusapat beuet ngon ureuëng tuha, teungku hai jak. Meusti tatanyong bak abang, "Apakah na kajak beuet, abang?" "Ah, teungku. Malam baroesa jih na lôn jak teungku tiga kan." Watée lôn tanyong bak teungku seumeubeuet, keubeutulan beuet bak nikah. Gurée kiban dara barô nyang göt tapiléh. Geupeugah lé teungku, gohlom göt geujaweueb, gohlom béh geujaweueb. Na pak wa lôn bak sagoe deungoe geupie rukok geubli, geubli dulu. Watée kutreun dari meunasah geugilhô joe ki, nyan peutanyong lé keu teuntée geujeulamé lé. Ayo bak jak lé lôn bak. Aneuk muda sabe-sabe droe tapeugah tu. Aneuk muda peureulée beumantap agama. Pakon? Para pemuda ini adalah pageue gampông. Meunyoe göt aneuk muda gampông Blang Cut nyoe akan agamanya, gampông Blang Cut nyoe akan göt. Aneuk muda gampông laén ineuk jak keunoe payah jipike, payah jipike tujoh goe. Ikheun bak ngon lé gampông blah deh, lôn malam minggu nyoe lôn jak u Blang Cut ya. Peubuet keuh? Kuak cok si Marana. Ho keuneuk ba? Keuneuk ba u Ujong Blang keuh teuma. Kajak aja. Aneuk muda Blang Cut na katuri, hai kuturi si Jang, si Pen, si Fendi, si Cek. Kon ureueng geutanyoe, kon na. Agama awaknyan na kateu'oh? Oh, hana, kajak ju tawoh na itu. Ketika agama itu mantap para pemuda, pemuda jeuet keu pageue gampông. Maka aduen lôn nyang muda-muda beuna buet. Tanyoe nyang muda dua uroe teuk tameukawen, meunyoe hana iéleumé soe atô peurumoh. Kiban taurôh aneuk, kiban taurôh peurumoh deungon hana iéleumé. Salah-salah tameukawen hana iéleumé, peungeut lé peurumoh aduen meutuwah. Tameunikah ngon ureueng inong tanyoe uroe Hamèh. Malam Jumat tawoe bak peurumoh malam peurtama. Watèe tawoe u rumoh malam peurtama malam Jumat, ipeugah lé dara barô, "Abang lôn malam nyoe halangan." "Mang kiban dek nyoe halangan?" Ipeugah lé gurèe lôn, "Hanjeuet. Bah kujak lôn bak woe bak mak, kulôn bèk taéh nyoe malam nyoe. Droeneuh éh ku timu, lôn éh ku barat." Malam Jumat ukeue tawoe lom, kiban dek? Halangan, Pak. Bah kujak lôn, dia biasa, taboh keu dah. Malam ukeue lom, Jumat ukeue tawoe lom. Kiban, kali ka manoe gohlom mandum halangan. Putrek halangan, pu halangan lom, halangan barô. Padum malam dah, lapan dah. Kadang-kadang ngon jalan ilong ba. Lapan dah manyang halangan itu mau dilakukan. Jadi pun mau diperoleh. Tapi meunyoe lakoe meuiéleumé hase. Peue lom? Halangan. Peue halangan? Halangan barô. Padum malam ka? Pan dah. Nèk tu. Halangan paleng bagaih siuroe simalam. Biasa 7 uroe 7 malam. Paleng trép 15 uroe 15 malam. Nyoe malam ke-18 mantong halangan. Nyang mana? Aneuk peungeut lôn, rab maté, bak peungeut lôn. Keunong peungeut ketika hana iéleumé aduen meutuwah. Maka nyang muda-muda aduen lôn ikuti pengajian. Nyoe walaupun tapeugah haba cara khém-khém, tapi serius, iéleumé nyoe penting aduen meutuwah. Han mungken tamudép jeuet keu lakoe jeuet keu ayah, tanyoe jahé iéleumé agama. Meunan cit lom adoe nyang dara-dara adoe meutuwah. Tanyoe nyang inong-inong beuna beuet adoe meutuwah. Aneuk dara teungku lam gampông peugöt beuet jih. Kadang uroe nyoe na aneuk dara nyang ka SMA dan kuliah, han item beuet lé bak balè. Han item lé jak beuet bak dayah malam-malam. Kiban cit na item beuet awaknyan, peugöt pengajian gampông paleng kureueng siminggu sigoe, cok watèe uroe Minggu, karena uroe pri kuliah, pri keureuja, pri daripada aktivitas. Peugah, aneuk dara lam gampông beuet uroe Minggu siteungoh 3 sampai poh 4 boleh. Poh 9 beungoh sampai siteungoh 11 pih jeuet. Mita gurèe sidroe keu seumeubeuet aneuk dara nyang gohlom kawin nyang na hi jangan. Aneuk dara bèk tapeugabong beuet ngon ureueng tuha. Ureueng tuha na beuet jumlah teukeudi lheueh uroe Jumat. Nyan tapaksa aneuk dara beujak beuet ngon ureueng tuha uroe Jumat, han ijak. Kakak, kajak neuk meulasah, gurèe ka trok uroe nyoe beuet bak seumayang kajak neuk, mak miwa ka trok meulasah, hai tajak. Hai kak beuet, hai tajak. Kak beuet hai nak muphom, hai tajak. That tapaksa ikheun neujak droe. Kah kujak ban lôn, untuk jak droe neusiuroe. Neu-eu trok meulasah peue keujadian, ci neubuka pintoe meulasah, bèk balsem subhanallah. Hai ureueng tuha, buet droe, sakét keuieng, sakét neu-eu geuboh lé balsem. Aneuk dara han jeuet meunan. Ijih sabe-sabe dara tapeugah, tapi keu ketua tapeugah, wakil-wakil sidroe, keu sekretaris sidroe, bendahara beuna, peugah kelompok pengajian aneuk dara. Mita gurèe nyang gohlom kawin. Nyan insya Allah kon cuma aneuk Blang Cut jak, awak-awak bantu laén jak. Ilôn peungalaman nyang kon mudah. Di Krueng Simpo watèe nyan 2017, kheun ureueng nyoe bak lôn keu Fadil aneuk dara ureueng Handro. Kèe lôn peugah. Peugötlah pengajian uroe Minggu siteungoh 3 sampai poh 4, 2017. Lôn watèe nyan mantong di dayah di Blang Blah deh. Lôn woe u gampông Krueng Simpo. Jalan arah Takengon kilometer 18. Lôn kalon bak watèe nyan 2017, ya subhanallah, jibeuet aneuk dara kop ramè. Balè beuton teungku saboh cukup rayeuk, nyan keulileng peunoh iduek, payah duek meusah, 2017. Lôn bloe jilbab seragam 60 phon han su, cukup ramè ijak. Kon cuma aneuk Krueng Simpo, na gampông sampéng nyan Rantau Panyang ijak. Bahkan na gampông Bukét Mulia jiôh ngon Krueng Simpo 5 kilometer ijak beuet uroe Minggu. 2017. 2018, watèe ka lôn keuluwarga lôn, ka hana jak beuet. Artinya peue? Galak ibeuet teungku gohlom kawin. Kon jak beuet teungku, jak kalon-kalon teungku, bah meunan nyan keudeh. Soe tu'oh bai kalon-kalon di keulakoe? Tapeusan bak teungku nyan teungku, nyang droeneuh seumeubeuet aneuk dara. Droeneuh gohlom kawin, awaknyan gohlom na nyang kawin, droeneuh bèk dandong. Nyan mantong kawin. Insya Allah pengajian akan makmur. Adoe lôn nyang dara-dara beuet. Keupeue Teungku kamoe dara nyoe neuyue beuet? Tanyoe dua uroe teuk akan jeuet keu dara barô. Dara barô lam agama geupiléh. Nyoe nyang muda-muda ci deungoe siat. Bék sampai teungoh rugoe meuh sakét até salah piléh dara barô. Rumoh bleuh lam meutuha. Dara barô geupiléh nyang na lapan boh sifeuet. Nyang peurtama sifeuet dara barô geucok keu dara barô adalah nyang na agama. Artinya dia paham tauhid, dia paham fiqah, dia paham tasawuf, nyan keuh dara barô. Nyang keudua dara barô geupiléh adalah nyang gét akhlak. Artinya ngon akhlak nyoe keuh tanyoe bahagia lam rumoh tangga. Bék neupike bahagia nyan bak le péng. Bék neupike bahagia nyan bak rumoh raya. Bék neupike bahagia rumoh tangga sakinah mawaddah warahmah bak lagak moto nyang ibloe lé lakoe keu. Pakon, uroe nyoe ramé that ureueng inong payah geuklik lam moto mewah kareuna lakoe hana gét akai. Uroe nyoe ramé that ureueng inong payah geuklik bak lantai dua rumoh, padahai kôb raya rumoh. Pakon, akhlak suaminya tidak bagus. Maka bahagia rumoh tangga adalah bak, yaitu namanya akhlak. Lôn pernah lôn deungoe kisah geuceurita lé gurée. Saboh uroe beuliau neujak u Aleh u Buloh keudeh, jak mita boh drien. Trok keudeh teungoh-teungoh pajoh boh drien bak reukan geuh bak ngon geuh, ujeuen. Ujeuen po raya. Beudôh po rumoh nyang neujak gurée na pajoh boh drien, tamong lah lam rumoh. Dua ngon peurumoh tamong dalam, teuka ujeuen. Trok lam rumoh, geudeungoe lé gurée luwa geumeukhém-khém. Padahai rumoh bintéh kayée, bubông-bubông ôn biasa. Geutamong dalam mandua geudeungoe lé gurée deungon ujeuen nyang geukhém-khém. Kok seunang lam rumoh. Dudoe geuteubiet sampoe rang ujeuen, tanyong lé teungku lôn. Pakon neukhém seunang that di dalam? Keuban bék takhém teungku. Rumoh lôn tireh 12 pat, ayan nyang na nam boh. Aku kuplueng lé keunoe ngon peurumoh, kuplueng lé keudeh, kutuka-tuka plueng. Nyan hinan rupanya seunang dua geuh. Bak geuplueng-plueng ayan watée ujeuen bubông rumoh tireh. Jadi bahagia nyoe kon adalah bak harta keu, bak cit bak akhlak. Maka peurumoh geuyue mita adalah nyang meuakhlak. Ureueng inong nyang tuoh boh yum lakoe. Ureueng inong nyang tuoh jaga bahasa ikeue lakoe. Ladôm lagak bahasa watée ban meunikah, cut abang, pulan, pulen. Watée ka na aneuk dua boh bahasa ék tadeungoe lé. Lakoe kadang buet angkot padé lam blang, pok padé. Ôk watée geuwoe ka meukeunong jumpung, ôk panyang geukheun lé peurumoh. Keuneuk keudeh ôk bah ida eu geng bumbung. Nyan bahasa sakét até lakoe walau maya. Pakon han tapeugét bahasa nyang leubeh gét cut abang, nak koh ôk nak tari lagée jameun lom. Kan jeuet. Tapi uroe nyoe bahasa ban-ban indah bahasa, tapi watée ka treb-treb hana indah lé. Pakon akhlak hana. Meunan cit lé tanyoe ureueng inong adoe meutuwah tamita suami teuh nyang gét akhlak supaya na bahagia tanyoe lam rumoh tangga. Bék suami nyang peugah haba kah kée hana gét nyan. Nyang meuakhlak. Nyang keulhée, dara barô geuyue mita lam agama, nyang tari. Tari nyan meunurot droe teuh. Artinya, tari nyoe bék tanyong-tanyong bak gob. Nyang muda-muda duek meutuwah dan meunikah, ureueng inong nyang lagak, lagak meunurot droe bék tanyong bak gob. Pakon teungku nyoe tatanyong bak gob, ipeungeut nyan. Ipeungeut. Ai, keuban nyang blang cut nyang dikublah meunasah nyan. Pane, pane lagak, tadoh tadi. Dan hana cok beuji. Ipeungeut, bék tanyong-tanyong bak gob. Bék meukawen ngon ureueng inong nyang brat that-that tari. Han geubi meukawen ngon ureueng inong nyang brat that-that tari. Super lagak bék meukawen. Pakon itu? Meukruh huköm jih. Peue alasan meukruh han geubi meukawen ngon ureueng inong brat tari? Nyang peurtama, ureueng inong nyan akan sombong. Contoh, na aneuk dara sidroe cukup lagak, pat gampông blah deh jalan umum. Beudôh aneuk muda blang cut meunikah lah ngon dara lagak nyan puwoe keunoe blang cut. Saboh uroe jak bak pesta. Lam gampông tanyoe paleng lagak ureueng hana lagée jih. Iwoe teuh jih keunoe. Nyan lam iduek lam kawan ramé teuka até sombong. Nyoe nyang lagak inoe kon lôn, laén padahai meuteumupok mandum. Sombong ureueng inong lagak. Óh lheueh nyan nyang keudua, pakon meukruh? Karena meunyoe peurumoh terlalu tari that-that, ramé ureueng agam laén nyang kalon ateueh peurumoh tanyoe. Taba keudeh u keudè, u keudè punteun, kan? Taba keudeh u Bayu, tanyoe taba Honda, Nmax, peurumoh iduek likot. Geutanyoe lakoe takalon aspal brok, takalon peurisi tidur beukah. Peurumoh tanyoe likot kamoe, ureueng agam nyang na bak keudè, bak jalan bandum eu peurumoh tanyoe. Maka meunyoe peurumoh neutari that-that Teungku meutuwah, kadang nyan jodoh droeneuh geubri lé Allah. Alhamdulillah, usahakan yue sôk cadar. Hai tem Teungku ipeugah jih keu awak dayah, yue sôk helm watèe jak u keudè. Hai tem Teungku ipeugah inoe hana polisi Satlantas, peue tasôk helm hana swipe. Bloe moto kaca itam, peuék peurumoh lam moto. Hai ék tabloe Teungku moto nyan cukôp meuhai, ka kheueh meunyoe hai tem sôk cadar, hai tem sôk helm, han ék neubloe moto, usahakan watèe ba u keudè peusôk plastik itam bak ulèe. Bèk ikalon lé gob, meukruh. Makanya, mita ureueng inong nyang tari, tapi tari nyan relatif meunurot droe. Óh lheueh nyan nyang keupeuet dara barô geuyue piléh adalah nyang murah-murah jeulamé. Inoe blang cut padum pada. Hai nyan kadang na ureueng Bireuen tanyong, jeuet tapeugah tu ka meutamah syara teulo. Bèk meuhai-meuhai that. Peukawen aneuk kon meukat. Peukawen aneuk kon meukat. Kiban cit peukawen aneuk nyan adalah sunnah Rasulullah. Jeulamé aneuk bèk meuhai-meuhai. Khairun nisa, teuneugét-neugét ureueng inong, ahsanahunna wujuha, wa arsakhahunna mahura. Aneuk dara ureueng inong paleng lagak adalah ureueng nyang lagak dan jeulamé murah, nyan cukôp ureueng inong. Óh lheueh nyan dalam hadis laén neupeugah lé Nabi, "Min barakatil mar'ah," tanda ureueng inong beureukat lhèe macam. Peurtama, sir'atut tajwid, bagah kawen ureueng inong nyan. Nyang keudua, sir'atur rahimah, lheueh meukawen bagah hamil. Nyang keutiga, wa yasiru mahura, watèe meukawen jeulamé murah, nyan cukôp lagak ureueng inong nyan, cukôp beureukat. Bagah kawen, lheueh kawen bagah hamil, watèe meukawen jeulamé murah, super beureukat. Pulom kadang mak meutuwah, nyang jak lakèe aneuk droeneuh kon ureueng na pèng. Gurèe-gurèe woe bak dayah, kadang-kadang geuwoe di dayah pat, di Lhok Nibong, di Blang Blah Dé, di Paloh Gadeng, pané geuwoe. Bak geujak-jak keunoe gampông Blang Cut, kadang-kadang na geuseumeubeuet inoe geukalon-kalon, lagak, meukeunong até lôn bak lakèe. Nyan bèk neupeugah jeulamé meuhai-meuhai that. Uroe nyoe padub simanyam jeulamé meunyoe méuh Bireuen kamoe 4 juta. Ma 10 manyam, 40 juta, 20 manyam, 40 juta, buet linto barô, u saboh Aceh kontrak u han meurumpok jeulamé di na. Bèk meuhai-meuhai that. Peulom kadang nyan nyang woe dayah ureueng nyan hana pèng bak dayah. Lôn ureueng dayah mak, kamoe watèe dayah hana pèng. Pat cit pèng Teungku watèe neuduek dayah, pèng kamoe bak ureueng maté sagai. Na ureueng meuninggai jak seumayang jeunazah, na ureueng meuninggai jak tulak kifarah, na ureueng meuninggai samadiyah tamat. Teuma nyan pèng tapeusapat keu jeulamé, ék thé. Hén thé, maka bèk meuhai-meuhai that. Ilôn jameun mak watèe dayah sapeue lôn hana. 2015 lôn glah 7 watèe nyan di dayah Blang Blah Dé, ayah lôn neuwoe bak Allah. Ayah na neubloe Honda, saboh Honda kucing garong. Lôn aneuk nyang culot lam keuluwarga. Keubeutulan geuwoe ayah bak Allah, glah 7 peuraturan dayah jeuet ba Honda. Lôn ba lah Honda nyan. Dan seucara huköm nyan Honda para-e. Kamoe na tujoh nyan rôh lam para-e hareuta pusaka. Tapi idin ureueng nyan lôn pakè. Sehingga lôn jak-jak u dayah, lôn seumeubeuet-seumeubeuet, kadang-kadang na ceuramah khutubah Jumat sigoe-goe ngon Honda nyan, Honda pusaka ayah lôn. 2018 lôn hana sapeue na lom. Hingga meuturi ngon sidroe ureueng inong, lôn lakèe ureueng inong nyan, alhamdulillah geutém. Mantong Honda ayah lôn gohlom na tadong. 2 thôn sibuleuen lheueh lôn meukeuluwarga. 2020 buleuen 3. Teukeudi Allah mudah raseuki, Allah bri, cara bak Allah, jalan-jalan Allah peuleumah, sehingga alhamdulillah ék lôn bloe moto. Nyang tadroe lé lôn. Ka tarenta lah tadroe lé. Artinya peue? Raseuki nyoe Allah peuleumah. Lheueh tameunikah. Teukeudi sang jameun na aneuk dara nyang han item watèe talakèe, wab seubab kucing garong yah. Uroe nyoe pasti teulah. Teulah bang kutem ngon teungku nyan uroe nyoe kana mantong. Ka beucerai tu. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, ureueng syik lôn, peukawen aneuk kon meukat. Peukawen aneuk kon meukat. Tapi nyan adalah sunnah Rasulullah. Bèk tapeumeuhai-peumeuhai jeulamé, hana gèt. Teutapi lé geutanyoe lakoe, nyan adalah gèt watèe tameunikah, meunyoe mudah raseuki ba jeulamé beujai. Lé pihak lakoe meunyoe le raseuki ba ju beujai, walau hana ilakèe. Lé tanyoe pihak dara barô, bèk lakèe meuhai-meuhai that mak meutuwah. Mita dara barô adalah nyang murah jeulamé. Óh lheueh nyan neupeugah lom lé Rasulullah, "Iltamasu rizqa bin nikah." Cari rezeki itu dengan menikah. Gata nyang muda-muda kadang ban lheueh tunangan, paih lheueh tunangan 2 buleuen, ka ipeucat bak keureuja. Ban lheueh tunangan, kidée nyang teungoh tasewa, ka hana ibi sewa lé. Cukôp meurahôb nyoe bahasa awak nyoe. Karab tameukawen, buet hana lé, bah meunan keudeh. Tunangan nyan bèk tapeuputôh. Kiban cit lanjutkan laju lagèe biasa. Insya Allah lheueh tapeugöt akad nikah, lôn teurimong gata keu dara barô lôn. Insya Allah, Allah peuleumah jalan. Iltamasu rizqa bin nikah, cari rezeki itu dengan menikah. Ar-rizqu yazdadu bin nikah, rezeki nyoe meutamah ngon sabab meunikah, adoe meutuwah. Bèk yo teuh ketika calon suami gata hana sempurna. Bèk teumakot ketika calon suami gata ureueng gasien, pakon Allah akan neupeuleumah rezeki singoh keupada geutanyoe dua ketika tamudép setelah melakukan akad nikah, Allah peuleumah jalan. Contoh, lôn sendiri bunoe ka lôn peugah, watèe lôn kumeukawen sapeue hana. 2 buleuen, 2 thôn, sibuleuen lheueh lôn kawen, Allah peuleumah rezeki. Kon cuma Honda ék lôn bloe, tapi moto Allah bri rezeki ék lôn bloe. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, peukawen aneuk bèk meuhai-meuhai jalan. Kemudian nyang keulimong dara barô geupiléh adalah nyang gèt nasab. Mita ureueng inong nyang gèt lam keuluwarga. Ayah na seumayang, mak na seumayang, abang, kakak, kalon nasab nyang gèt. Pakon teungku tamita ureueng inong nyang gèt nasab? Keu gèt aneuk bak ureueng inong. Kiban u meunan minyeuk, kiban mak meunan aneuk. Lakèe meu'ah, mak. Lakèe meu'ah. Gèt sinyak bak tanyoe inong. Kamoe agam malém, kamoe agam saleh, kamoe agam taat. Meunyoe peurumoh kamoe burông tujoh, aneuk burông lapan budak. Imam Bukhari, beliau menjadi perawi hadis Rasulullah. Bahkan hadisnya adalah rawi yang cukup lagak, cukup kuat. Saleh beliau didikan ibunya. Imam Ahmad bin Hambal menjadi pendiri mazhab Hambali, Ahmad Hambali. Nyan beliau nyan didikan ibunya. Imam Syafi'i, pendiri mazhab Syafi'i nyang tanyoe ikut, beliau dididik oleh ibunya. Maka bagaimana anak itu akan terlahir dalam kondisi saleh kalaulah yang mendidik bukan wanita-wanita yang saleh? Maka mita dara barô nyang gèt nasab, nyang muphom agama, dan nyang gèt akhlak. Óh lheueh nyan geupeugah lom nyang keunam, geuyue mita dara barô nyang ramé lam keuluwarga. Tatanyong bak calon dara barô, "Adék padum droe rumoh?" "Alhamdulillah bang, kamoe na 11 saboh klub bola." Cok sidroe keu dara barô. Keupeue? Karena meunyoe ramé lam keuluwarga, tanyoe mudah na keuturonan. Óh lheueh nyan geupeugah lom mita dara barô adalah nyang mantong gadis, bèk tameukawen ngon janda. Teuma kamoe janda ngon soe meukawen? Ngon peureuté bang-bang duda. Geutanyoe nyang gadih-gadih nyan tacok keu dara barô. Óh lheueh nyan geumita dara barô adalah nyang jiôh daripada hubungan keuluwarga. Bèk meukawen ngon seupupu, sekalipun sah nikah, tapi kureueng gèt. Dari lapan macam nyan adoe meutuwah nyang peureulèe lôn nak peusampoe nyang phôn. Artinya, dara barô pilihan agama, dialah wanita yang memiliki pemahaman-pemahaman ilmu agama. Maka adoe lôn, meunyoe sayang gata keu Rasulullah, ikut amanah pesan beliau, itulah beudôh belajar ilmu agama. Meunyoe hana ileumèe mak, meunyoe hana ileumèe teungku meutuwah, aneuk-aneuk tanyoe uroe nyoe meu'ah lôn peugah reundah. Baroe bèk na salah keujadian lôn kalon bak media, ipeuleumah lé aneuk keumuen lôn. Sidroe bayi nyang cukup lagak, mubalot ngon ija tumpéng, itiek lé ureueng bak saboh balèe jaga, sang arah keunoe timu bak tanyoe. Han mungken aneuk nyan meunyoe aneuk haleue jak boh lé ureueng, meunyoe kon aneuk zina. Pakon aneuk nyan mampu beran-berani jipeubuet zina? Tentunya karena dia tidak memahami akan ilmu agama. Maka aneuk nyang geujok lé Allah teungku meutuwah, tadidik aneuk nyan beumuphom ilmu agama. Tanyoe ureueng syik na tanggong jaweueb keu aneuk. Padum boh? Lhèe boh. Neupeugah lé Rasulullah lam hadis nyang diceritakan oleh Abu Hurairah, "Min haqqil waladi 'alal walidi tsalasatu asya'." Lhèe boh tanggong jaweueb ureueng syik terhadap aneuk. Nyang peurtama, ayyuhassina ismahu idza walada. Boh nan aneuk deungon nama nyang gèt bak watèe aneuk nyan lahé. Watèe lahé aneuk, azan punyueng uneuen, kamat punyueng wie, baca surat Al-Ikhlas sigoe trok, Qul huwallahu ahad. Baca ayat nyang pernah geubaca lé mak Siti Maryam ketika lahé Maryam, "Inni u'iduha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim." Óh lheueh nyan nyang keulimong, nyoe beutingat that-that mak meutuwah teungku meutuwah. Watèe lahé aneuk, baca bak punyueng aneuk nyan surat Al-Qadar. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr," hingga habéh. Geutuléh lam kitab nyan na, apabila aneuk lahé tabaca Al-Qadar bak punyueng aneuk nyan, nyan aneuk nyan lam udép han teupéh deungon nyang namanya zina. Kiban cara Teungku aneuk lôn bék meuzina? Watée lahé aneuk nyan lheueh azan dan kamat, bacakan pada telinga kanannya tiga trok leubeh silahkan, yaitu surat Al-Qadar, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr" hingga habéh. Nyan mak meutuah. Bak watée umu aneuk 7 uroe, hinan geuyue krut ôk aneuk bandum ban saboh ulée. Cok ôk nyan timang padum geuhon tiôn, bloe méuh dan pirak tiôn, meuseudeukah keupada fakir miskin uroe keutujoh. Nyang keudua, bak uroe keutujoh sie akikah keu aneuk. Aneuk nyan agam dua boh kaméng, aneuk nyan inong saboh kaméng. Peue hikmah tasie akikah? Geupeugah lam kitab na lhée macam. Nyang peurtama, akikah itu adalah idharun nikmat, syukur nikmat lahé aneuk. Nyang keudua, idharul basyar, peuleumah seunang lahé aneuk. Nyang keutiga, nasyrun nasab, peugét peungumuman bahwa tanyoe ka na keuturonan. Ban lahé aneuk agam, tacok kaméng dua boh tasie teutagun. Tabungkôh-bungkôh tajok keu fakir miskin, ditanyong, "Peue sie kaméng hana meujan-jan?" Tajaweueb, "Lôn lahé aneuk sideh nyang ka likot agam ban saboh." Tinggai teupeu lé gob, tanyoe ka na sinyak agam. Peugét peungumuman deungon menyembelih akikah. Óh lheueh nyan bak uroe keutujoh nyan pula geusunatkan. Peue teuma geusunatkan boh nan aneuk. Nyoe kheueh ureuëng syiek boh nan aneuk beugét. Nan nyang gét meunyoe lam kitab Afdalul Asma, Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim. Nama nyang gét Abdullah, Abdurrahman, dan teumasuk nama nyang gét lafal Abdu tasambong deungon Asmaul Husna. Abdul Wahhab, Al-Wahhab nan Allah. Nan nyang 99 nyan, neusambong ngon Abdul. Nyan nama paleng gét. Teungku, bak kamoe Blang Cut han lagot lé nan nyan. Nyang ka na mantong han ék tadeungoe ihôi lé awak nyoe. Bak sagoe jih na sidroe aneuk muda nan Abdullah Silah ihôi. Bak binéh Blahdeh nan Abdurrahim Sidu ihôi. Na Malém Bacut ihôi dum kudo. Ka tuha geunék dum. Hai tadeungoe. Peue teuma cit droeneuh bék lé nan nyan, neuku nan Nabi ék jeuet pola. Ahmad, Muhammad, Toha, Yasin. Ilôn sinyak agam bandum, bandum Ahmad lôn boh. Ahmad Habibi, Ahmad Qalyubi, Ahmad As-Sufi. Boh nan Ahmad, karena itu merupakan nama Rasulullah. Ilôn Teungku kan, hana galak keu nan-nan manusia biasa. Soe cit droeneuh, ilôn hawa keu nan malaikat. Jeuet. Jeuet boh nan aneuk ngon nan malaikat, boleh. La makruhan, hana makruh beukalang kita. Ilôn Teungku meunyoe lahé aneuk beuneuk Jibril, jeuet. Hawa keu nan aneuk Mikail, nan malaikat nyang bi raseuki. Kadang meunyoe kuboh nan aneuk Mikail kaya, kuboh ju. Ilôn hawa keu nan aneuk Israfil nyang yub sangkakala, boh ju, cocok uroe yub sangkakala, ilôn. Ilôn Teungku kan batat keu lawét nyoe, gadoh keu meujudi, gadoh keu piep sabu-sabu, gadoh keu keubah-keubah seumayang. Nyoe that keuneuk peutaat droe. Kiban cara, lahé aneuk nyang tulôn agam bak lheueh baroe bak bidan, nyoe that kuboh nan Izrail. Malik Maut. Boh ju hana peue. Boleh, boleh. Na umu 15 thon di bibit bak keudè malam. Poh 2 iwoe dah pintoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tom. Lôn. Tolong. Izrail. Keu apa lôn Izrail? Ya bang, pu Malik Maut. Tanyoe banyak kadang deh. Alah, bang, kau seumayang tahajud, dan dua rakaat, kadang tip-tip Malik Maut. Udah seumayang tahajud, dia udah seumayang tahajud, terak dah buka pintoe, ka si abang tahajud kali. Nyan dia dah teupeu si abang, langsung dah buka pintoe, tahajud dah. Jadi, meutamah taat kadang ngon nan aneuk lagèe nyan. Boleh, hana meukeureuh. Tugas ureueng syik, berilah nama kepada si anak dengan nama yang bagus. Yang kedua, tugas ureueng syik keu aneuk geupeugah, "Wa yu'allimuhul kitaba idza aqala." Peurunoe aneuk kitab, peurunoe aneuk ileumèe agama, jak jok aneuk bak dayah, jak jok aneuk bak pesantren. Jahé aneuk hana jok umat seumayang, desya aneuk desya tanyoe geupeugah. "Man taraka waladahu jahilan kana kullu dzambin amilahu alaihi." Ubena ureueng syik nyang biarkan aneuk jahé agama, desya aneuk Allah jok keu ureueng syik. Uroe nyoe aneuk ka balek hana jok seumayang. Uroe nyoe aneuk ka balek ipiep sabu-sabu, imukat sabu-sabu, desya jih lheueh balek. Nyan desya nyan pula geujok lé Allah keu ureueng syik, karena ureueng syik hana geudidik aneuk nyan ilmu agama. Maka tugaih ureueng syik, bri pemahaman agama kepada aneuk. Aneuk uroe nyoe ka malém, aneuk uroe nyoe ka muphom ileumèe, ka lheueh tajok bak dayah bak beuet. Nyan ubena pahala ibadat jih, bandum pahala nyan neujok lé Allah keu tanyoe ureuëng syik. Tanyoe tapreh-preh mantong pahala bak aneuk luar biasa. Neupeugah lé ulama, "Inna kulla amalin salih ya'maluhul walad yulhiqu thawabuh li abawaihi." Ubena amai saleh nyang peubuet lé aneuk, nyan pahala nyan yulhiqu thawabuh li abawaihi, geujok lé Allah keu ureuëng syik, walau lam yad'u lahuma, walau lé aneuk nyan hana meudoa peutrok pahala keu ureuëng syik, Allah peutrok pahala nyan keu dua orang tuanya. Uroe nyoe na aneuk lam dayah, suboh poh 5 ka ibeudôh geuseumayang jamaah suboh, pahala jamaah suboh jih beungoh nyan di dayah geujok lé Allah keu tanyoe mak dan ayah, padahai tanyoe mak ngon ayah poh 6 mantong lam dayah. Pahala jamaah suboh aneuk ka na keu tanyoe. Seumayang leuhô, seumayang asa aneuk, ibeuet Yasin aneuk i dayah, iék beuet limong boh watée aneuk lam dayah, ubena pahala amal saleh aneuk, yulhiqu thawabuh li abawaihi. Geujok lé Allah kepada orang tuanya, walau lam yad'u lahuma, walau lé aneuk nyan hana meudoa bak Allah peutrok pahala keu mak ayah, walau tanpa meudoa, tetap Allah bri. Bahkan orang tuanya menjadi sebab dia saleh lam dayah. Gara-gara tanyoe mak ngon ayah tamupakat ngon lakoe teuh, tamupakat ngon peurumoh, tamita raseuki, tajok jih bak pesantren nak malém, nyan ubena pahala saleh jih, nyan Allah bri keu geutanyoe. Maka, ureuëng syik na tanggong jaweueb peurunoe aneuk akan ilmu agama. Nyang keuterakhir, tugas ureuëng syik keu aneuk adalah wa yuzawwijuhu idza adraka, peukawen aneuk nyan meunyoe aneuk nyan ka dewasa. Bahasa ureuëng tuha awai, meunyoe ka iék-ék eumpung peukawen. Bahasa uroe nyoe, meunyoe ka imeucewek-meucewek. Bahasa uroe nyoe, meunyoe ka imeucewek-meucewek. Kalon linto keu aneuk, ka hana lapan boh sifeuet lagée lôn peugah bunoe, paling tidak limong boh sifeuet ka jeuet. Nyang peurtama linto si aneuk, meunyoe tanyoe peukawen ngon aneuk miet, iklik jula-jula malam lagée mak-mak. Oleh nyan dalam proses peukawen aneuk, nyoe na hal nyang uroe nyan kamoe meulangkah, kamoe ureuëng tuha, mak preh ureuëng tuha blah deh, tapi peusan kamoe hanjeuet trok linto barô, yak mat jaroe aneuk droe, yak peuruncing uroe droe nyan, nyan payah peugah. Pakon uroe nyoe beredar bak media lagée nyan. Kemudian, saat neupeukawen aneuk, meunyoe aneuk nyan inong, tukang rias, nyang boh tholek, nyang boh gaca bak jaroe aneuk nyan, nyan bék sagai ureuëng agam. Walau ureuëng agam nyan ka ipeuhi droe inong, bencong. Hi teungku, ôk panyang ureuëng inong, badan gét ureuëng inong, jak ngon ureuëng inong, hi ureuëng inong, tapi watée teuka agam, nyan tidak boleh. Ureuëng inong nyang dara barô, yak mat jaroe lé si agam tukang boh gaca, nyan ureuëng agam geumat jaroe ureuëng inong kon mahram hareuem. Ureuëng agam geuyak rias muka dara barô, dara barô inong nyang rias ureuëng agam kon mahram hareuem. Pakon? Karena lé ureuëng agam tukang rias, watée geurias muka ureuëng inong, geusolek muka ureuëng inong, geu-eu. Jeuet ureuëng agam geusolek ureuëng inong, jeuet sira geupet. Tapeutamong lam kama, taikat mata, pak dara barô ceria. Nyan takot cilak iboh bak bibi, lip iboh bak alis. Meuhi keu nipédé. Meunyoe kon meunan hanjeuet. Uroe nyoe kadang-kadang meu'ah lôn peugah talo tanyoe ureuëng syik ngon aneuk. Mak, ayah, bak bank nyan murah, bak bank nyan dari teutuban, tacok bak bank nyan mantong. Bék. Cok bak ureuëng inong. Walau hana lagak, walau meuhai, bak ureuëng inong cok. Hanjeuet cok bak ureuëng agam. Hareuem. Ureuëng agam hanjeuet geu-eu wajah ureuëng inong, keucuali geupeugah inong nyan kon mahram. Tanyoe po rumoh nyang inong, bék mumat jaroe ngon jamé agam, meunyoe jamé agam nyan kon mahram, teumasok abang seupupu kon mahram. Taundang aneuk pakwa, taundang aneuk miet. Sehat beuthat ka, pat tinggai lawét nyoe, di Bunteuk nyan. Pok-pok lam babah ubek lé kawom nyoe lam pruet ara barô. Nyan peue huköm lagée nyan hareuem. Ureuëng agam mumat jaroe ngon ureuëng inong hana lapék sekalipun hana syahwat hareuem. Ureuëng agam mumat jaroe ngon ureuëng inong na lapék hana syahwat boleh. Ureuëng agam mumat jaroe ngon ureuëng inong na lapék timoh syahwat hareuem. Ka kulapék di sarong jaroe, kubalot ridak lam jaroe. Ureuëng agam ngon ureuëng inong hanjeuet mumat jaroe meunyoe kon mahram bila hana lapék. Teungku, lôn uroe raya kujak bak gurée ku. Ka hawa kuteupéh jaroe ngon gurée nak beureukat, kon beureukat, beureukat. Bék, nyan droeneuh nyang bak-bak rumoh sikula, rekan-rekan keureuja, kantô ini hana lapék hareuem. Ureueng inong gak mat ureueng agam nyang hana hadé bak gobnyan, nyang hana lapéh hadé. Nyan geumumat jaroe dua geuh pada nyang hana hadé, nyan adalah andaikan tatôb ngon jarom beusoe bak ulèe, mantong leubeh gèt tatôb ngon jarom beusoe ketimbang gak seumput jaroe dua. Nyan mak meutuwah teungku meutuwah menjadi perhatian nyang peureulèe tapeugöt. Perbaikan perubahan, bèk sabe-sabe tanyoe dok lam dosa. Tujuan tapeukawen aneuk nak meurumpok pahala walimah, tetapi terkadang hinan hase dum dosa mak meutuwah. Maka, tanyoe ureueng syik, peukawen aneuk bak watèe aneuk ka dewasa, bri ileumèe keu aneuk dan boh nan aneuk deungon nama nyang gèt, itulah merupakan tanggung jawab orang tua terhadap anak-anaknya. Meunyoe sayang cinta keu Rasulullah, ikuti pesan beliau, itulah belajarlah ilmu agama. Meunyoe cinta sayang keu Rasulullah, ikuti pesan beliau, bèk keubah-keubah seumayang. Meunyoe cinta dan sayang keu Rasulullah, meuakhlak lagèe akhlak Rasulullah. Meunyoe cinta dan sayang serta rindu keu Rasulullah, meunyoe mudah rezeki, beurangkat u Madinah, jak saweue Rasulullah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Demikianlah BO ileumèe nyang lôn peusampoe malam nyoe, di mana dalam penyampaian lôn na bahasa teupeh perasaan sakét até, di ateueh banmandum nyoe lôn lakèe beurayeuk that meu'ah. Ka neupeumeu'ah mak? Keu beureukat acara malam nyoe, mari tabeuet jaroe ta-aminkan doa. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سخطك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم لا تدع فينا شقيا ولا محروما. اللهم طول عمرنا ونور قلوبنا وصحح أجسادنا وحسن أخلاقنا ووسع أرزاقنا واقض حوائجنا وبلغ مرادنا في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا هب لنا ولدا صالحا ببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Hanya sekian dan demikian. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon beurayeuk that meu'ah di ateueh le that kekurangan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.